tere tulemast! Täna on siis 12. aprill 2020 ja meile meeldib mängida. Mina olen Eerik, minuga koos nagu tavaliselt on siin Omar. Tere! Ja Tarmo. Tere, tere! Nii, nädal on siis jälle möödas karantiinis. Elu läheb tasapisi edasi. Vaatame, mis huvitavad mänge meil vahepeal siis siin karantiinis mängimiseks pakutakse. Epikus näiteks on siis Close to the Sun ja Sherlock Holmes. Nii et minge võtke tasuta ära, mängud ära sealt. On meist keegi mõnda neist mänginud ka või? Sherlockit olen. On, noh, kui keegi on mänginud ühte neist Sherlocki mängudest, see, on, see oli mingi poolastavud ja vist, kes nüüd tegi. Nad on kõik suksed sarnased. Nad on sõike noh, keskpäraselt. Keskpäraselt okei. Et kui sul... Mitte just tipteosed, aga kannatavad mängida, küll seal on natuke sellist puslet ja natuke avastamist. No peamiselt puslemängud. Et soovitada. Ma olen kiidetud, et ma töökaaslik, kelle ma varem töötasin koos, et näed ükski ka, et täiesti okeid puslemängud pidi olema. Jah, ta on okei, ta ei ole mingi tiptase, aga ta on okei, ta on mängitav. See peaks isegi täitsa proovima, sest see ta anti siin vahepeal kunagi Xboxi peal tasuta ära. Jah, see oli PlayStationi peal oli ka, sest ma vähemalt mingid neist, ma enam täpselt ei mäleta, ma olen mõne olen eko ostnud mõne euroga ja mõned vist olen plussist saanud, aga päris täpselt ei mäleta, milline neist milline enam oli. Nii, ja tasuta saab ka, noh, tasuta on proovikas, et 2 kuud saab siis Stadia Pro proovida. Nimelt tuli siis lõpuks ometi see tasutav versioon läks käima ja kõik, kes nüüd seda tasutav versiooni hakkavad kasutama, saavad esimesed 2 kuud Stadia Prood proovida. Et vaadake järgi, kuidas on. Eestis siis ilmselt Soome kaudu. Soome kaudu, no. Soome kaudu peaks seda täitsa töötama. No, ja siis ilmselt tuleb jälle hakata, tõenäoliselt on seal IP lõpp peal, siis ilmselt hakkama mingi VPN-iga jamama ja noh, teame kõik, mida VPN selle latentsusega teeb, nii et ma ei usu, et see väga meeldiv kogemus olema saab. Arvad, et nad on blokeerid Eesti ära sealt niimoodi? Annatame jälle rahulikult. Võt, ma ei oska siis öelda, ma ei... No ja see on Gmaili kontot on sul vaja. No, proovi ära, issan, jumal küll. Kas Gmaili kontol on nagu nii väga see riik nagu ära fikseeritada? No okei, ma pärast, ma praegu vast ei hakka, et ma pärast saadet, et proovi. Ja proovige ära, siis saad... Lai vähedus saad ajal kohe. Ja saab sõnaga... Ma võin muidugi proovida, et te võite siin iga vahel saadet teha. Järgmine nädal saab siis kohe muljetada. Kas töötas, ei töötanud, kuidas töötas või mida iganes. No eks ta mõistlik on. Nii, ja siis War Child, Replay Classic, Steamis siis tähendab, on siis Replay Classic soodusmüük. Raha läheb jälle hea tegevuseksalt, nii et kui osate, toetate hea tegevust. Selle koronaviiruse... teemal jälleks ja plus siis nad võtma need ei saanud ka aru, kus nad sel korral läheb kogu see raha nüüd sinna koronaviiruse teemasse või läheb nüüd endiselt ka selle mis on see populaarne hea tegevus oligi muidu toetasid selle. Sest siin Eestimaal me väga hästi ei tea, et Fortchild, nagu ma aru saan, on siis mingisugune hea tegevus fond või ühing või. Vaikus? Eerik? Mõtla, mida sa nüüd mõtled? Okei. No Fortchild on siis ikkagi mingisugune hea tegevus ühing, eks? Jah. Et sellest me räägime. Jah, täpselt seda ma mõtlesin. Me siin maal ei ole seda nime eriti kuulnud. No nad on ikka korduvalt on siin üle maailma neid oma hea tegevust teinud. Selgepilt. No neil on jah, Ühendkuningriigis on neil sõike suurem esindus nagu olemas, et me siin maal võibolla väga täpselt ei tea millega tegemist. Aga ühesõnaga jah. Nad on põhimõtteliselt, nende põhiteema on raha on alati nende nagu laste heaks. Et
Seda võib nende nimest natuke nagu välja lugeda, jah. See on selline õrna vihjena on see seal kirjas. Et kes on nagu, siis nagu oma vanematest lahutatud kuidagi või... Noh... No, ühesõnaga, nimi vihjab, eks ju. Lastega seotud hea tegevused. Sõda ja nimi, jah. Ja. Et sõda ja nimi, sõda ja lapsed. Et, ta tuletab mulle seda This War of Mine'i selle laste lisapaketti meeldega, no okei, see oli lihtsalt täiesti lampi seos. See on jah, et need lapsed, kes on nagu oma vanematest lahutatud selle sõja, kuskil sõja tegevuse käigus, kuskil sõja piirkonnas. Mm-hmm. Aga nüüd nad siis toetavad siis seda ka koronaviiruse teemat antud hetkel. Ja seal on siis Double Fine, Chucklefish, Motion Twinny ja siin veel erinevate stuudiote mänge. Dead Cells, Broken Age, Psychonauts, Eagle Island. Noh, kõik ei ole võib-olla kõige tuttavamad just, aga siin ühteist ikka. Ühteist on jah seal. Kes vaadake üle üsna nagu Steamis. Panen selle linki pärast meie Discordi ka. discord.mqubis.ee Sealt näeb igasugust soodukaid ja muud sellest head kraami. Nii et jah, selline soodukas on siis taaskord Steamis. Aga ka PlayStationis on soodukad. Lisaks siis sellele kevadisele soodukale on siin igasugust muid soodseid pakkumisi. Ja seal hulgas PlayStation Now sai nüüd ju paar mängu jälle lisaks. April käes tuleb täiendada. Et selles suhtes, võt siin ma on hea näha, et kuidas see konkurents töötab. Et enne seda, kui see Xbox Game Passi teema nagu väga aktiivne ei olnud, siis Sony nagu oma PlayStation Nowille nagu tähelepanu eriti pöörnud ka, sinna mingid mänge ka eriti kunagi ilmunud, et mingi vana saast istus seal üleval. Aga nüüd nad on sel aastal ikka väga aktiivselt ette asja võtnud, et järjest visatakse mänge sinna ka üles, et tõsi, nad väga paljud head mängud ei jää sinna püsivalt sisse. Aga ka 3 kuud on piisav aeg, et see mäng läbi mängida. Eriti ämblik mehe puhul. Võitakse sul lisapakid ka, kui neid saab eraldi juurde osta. Ma arvan, et nendest saaks raha saada. Ma pakun, et ikka lisapakid ole. Lisapakid olidki selleks, et noh, nii ja naa. Ega neil väga viga ei olnud, aga midagi erilist. Aga põhimäng ise väga hea. Soovitan suvelt, proovige ära. Jah, minge vaadake. Ühesõnaga, Spider-Man on siis see, mis sinna visati Just Cause 4 on. See on, tegi seda võiti ignoreerida. Ja siis Golf Club 2019. Just Cause nüüd jagatakse lahkelt. Alates 16. aprillist on ta Epiku poes ka jumala tasuta, nii et... Noh, jah, nad on ise ka emist aru saanud, et see mäng väga kaugel enam ei lenda, siis võetakse sealt veel viimaseid sente, nopitakse välja. See ei ole isegi 10 eurot väärt mäng, mitte minu mõist. No, ma räägin, tasuta võib häda pärast võtta, aga ma ütlen, et mina ei viitsi seda tasuta mängida. Aga siin on tasuta asjadest veel see, et kellel on olemas Just Dance 2020. Siis see vist on kõikil platformidel praegu nii, aga mina avastasin see PlayStation 4 peal, et siin mõni päev tagasi, kas kui me eksis 7. aprillist on see nende tasuline online teenus kuu aega tasuta. Et see ei ole küll suur võit, see maksab mingi 4 eurot kuus vist, aga selle mõttes, et kuu aega kodus istudes saate üle 500 loo, mille järgi tantsi tasuta, nii et... See on trenni mõtte, see on just siin kodus istumise näge, sest jah, mina olen siin Beat Saberit mänginud just täpselt selle pärast. Aga see on siis ainult 2020 nende või Just Dance 2020 klientidele, mitte vanematele. Jah, et saate trenni teha, kulub ära. Aga kui te olete suur Final Fantasy 7 remake'i fan, siis PlayStationi peal saate omale seal... paar dünaamilist taustapilti. Olete juba ära tõmmanud omale. Ära keelitid sellist. Minul on tõmmatud. No. Täitsa koledad olid. Täitsa koledad olid. üks on hästi hele ja teine on tumme Cloudi pilt. No, ja. See üks on siuke ilus värviline.
kõik tegelased on peal ka ilusti. Ei mõtlegi, et see, aga see on nii hele, et mulle see, see nagu istud, et ta nii kui hele. Aga jah, et fännidele miks mitte, et praegu selle mõttes on mäng väga aktuaalne ja minul endale väga meeldis, nii et kes tahab selle ka pilti endale sinna esitaustale panna, siis laske käia. No jah, selle screenshoti sa võid tõmmata võrgust endale täpselt siukse pildi, nagu sulle meeldib ja selle teema nagu ise kokku panna, kui sa viitsid natuke nikerdada, aga noh, mida sa ei saa, küll sa ei saa neid ikoone, ma ei tea, kas, kui seal on mingi helitaust, siis seda ilmselt ka mitte. Aga mis teema mulle meeldis, kui me teemad juurde läksime, siis PlayStationis on tasuta niuke asja nagu Tetris Effecti tiim ja võt see on päris ilus. See on nagu dünaamiliselt muutuv ja hästi selline... kuidas öelda, abstraktselt värviline. See mulle väga endale meeldis, et see on minu taustapilt praegu. Aga veel, kui teil on PlayStation Plus olemas, siis saate, ja mängite Warzone'i, siis saate ka omale lahed skinbacki Warzone'is. Nii et PlayStation Plusi kasutajad, minge ka krabaga siis see skinback omale ära, tasut antakse. Nii et... Ta on nii mõningi teine mäng on veel teinud, kui erinevalt Xboxist free-to-play mängude mängimine PlayStationi peal ei nõua PlayStation Plusi olemasolu, et sa võid ka ilma tellimuses neid mängida. Siis nad plussi omanikele boonusena annavad aega, et no, erinevalt mängudes erinevalt väikest nodi nagu juurde, et Warframe'is on olnud ja selles vaa. Warzone'is nüüd siis ka. Ja mitte mängudest. Siis eelmisel korral rääksime Amazonist, siis sel korral on Apple TV Plus pakub samuti teatud sisu siis tasuta koronaviiruse ajal. Apple annab midagi tasuta ära, ma ei tea, mis nüüd no. Küll juhtunud on. Konkurents, noh. Kuhu me selle risti peame tõmmama? No, see on Apple ei meeldi raha enam. Ei noh, see on see PR. Meil on rist on muidugi selle logo peal juba olemas, see TV Plus. Okay. See on see PR, on see tüüpiline PR, et kui keskel kuugi keegi teeb, siis ühesõnaga peab endale ka vastu rinda taguma, ütleme, kui me nii ägedad mehed, me toetame ka igasust ja tegevust ja mida kõike, mida iganes veel. No, ja kõik Apple inimesed ostavad nii mina nende teenused, mis seal väga vahetan. PR on vaja ka teha, sellest, et keegi ei räägi muidugi nendest otsalt. Nüüd on, et saavad nagu hea tegevusega, nagu sellest, et näed, me oleme ägedad vennad, võtke tasuta, vaadake tasuta kraami. On sealt Apple'i omast nagu üldse midagi vaadata või? Minust on kõik teised endale need paremad asjad ja kõik ära ahnitsunud, et kõik rõhuvad selle oma toodangu peale. Ma ei ole üheski Apple'i sarjast väga nagu kuulnud, mis nüüd siin väga laineid oleks löönud. Eks nende tegemine võtab nende ka? Ära küsis jukest asja, ma nagu ka ei kasuta. Noh, tuad ju saavad kolmanda parti asju edukat pakkuda. No nii, aga kes tahab, see läheb ja vaatab. Jah. Aga kui teile meeldivad lauamängud, siis on olemas lahe koht nagu Board Game Arena, kus saab mängida lauamänge onlineis. Seda va reis ümber maailma ja tsirkust ja... Seal on igasest Carcassonne ja loomulikult Male ja Backgammon ja Kape ja mis iganes seal veel kõik on. Sõnnega noh, palju nüüd üle, 150 mängu või oli neil vist seal. Võt, ma nüüd ei oska peast kohe nüüd öelda, nii kus see on. Oli 150 mängu minu mõelest. Ma ei usas, et see kõik ägedat on selle mõttes, et võibolla mingid lihtsamad ala Male ja Kape ja mingi Carcassonne võibolla, kui nad on litsentsi suutnud saada. Ja... See Dominion ja need on ju mängida küll, noh, sõprade koos. Miks mitte? Laske aga terviseks. Et Board Game Arena on siis selle nimi ja saate siis sealt onlineis siis... laua mänge mängina. Mida muud ikka teha on. No täpselt. Sest, kui video mänge mängi. Jah. Minecraft Dungeons lükati ka edasi, nii et mängige laua mänge vahepeal. Aga jah, Minecraft Dungeons lükati siis edasi. Pidi tulema sel kuul, aga siin läheb aega sellega. Õnneks see lükatud väga kaugele edasi, et saab mai kuupäeva sai omale.
et tuleb mais välja. See Minecraft Dungeons oli siis nagu mingisugune Diablo laadne, eks ju, aga oli see täiesti kandiline. Peresõbralik Diablo, kandiline peresõbralik Diablo. Okei. Okay. Et veri on hästi suurte vokselitena, et siis pole aru saada, et veri on või? Ei, mingit verd ei ole sellest, edasi. Aga jah, 26. mail tuleb siis välja ja tuleb kõikidele platvormidele sama aegselt, siis Switchile, PlayStation 4-le, Xboxile ja arvutile. Et peate siis peaaegu poolest kuud veel ootama, kui tahtsite seda sel kuul mängida, siis tuleb natuke rohkem oodata. Aga kes kannatab, see kaua elab. Mis on tänapäeval juba pluss? Aga see on loomulikult ainuke mäng nüüd, mida siis siin jälle edasi lükati. Amazon ju teeb sinne oma online mängu, multiplayer mängu. New World, olete kuulnud? Amazon Game Studios. Ma olen kuulnud, et nad pealkirjas näinud. New World, see on nii geneeriline, kui veel üldse olla saab. See on täpselt uus maailm, neid filme ja sarja, kõik mingite praktiliselt samasuguste nimedega on nähtud küll veel. Kõlab kootud geneeriliselt, aga noh. Edu neile siis, MMO. Seda siin vahepealt oli üsnagi aktiivne teema, siis kui nad seda nagu välja viskasid ja oma lubadusi sinna välja loopisid. Et noh, selle žanri fännide kõrvad hakkasid liikuma tol hetkel. Aga lükatakse teda see. Õnneks samamoodi nagu Minecraft selle dungeoniga. Kas seda ei lükata siiski väga palju edasi, et pidi tulema esialgu maikuus, aga nüüd tuleb ta siis hoopis 25. augustil. Ja betat saab, lubatakse, et saab proovida juulis juba. Nii et kui olete sellest mängust huvitatud, siis juulis saab minna proovida betat. Ja kui meeldima hakkab, siis 25. augustist ei olegi enam väga kaugel. Peab tunnistama, trailer näeb edev välja küll, aga noh, isesi, kuidas see mäng ise siis nagu olema saab. Okei, okay. Ootame siis. Elame näeme, mis oli. Nii, mis meil veel siin edasi lükati? Cyberpunk lükati meil siin edasi septembris. Ja see projekt. Lükkad ammu juba sinna ju. See lükkad juba ammu sinna edasi, jah. Seda küll, jah. Aga et ma nüüd ikka väidavad, et ikka tuleb septembris. Aga nüüd muudetakse aastanumbritis, et mis aasta septembris, jah? No see on ammu, algus saadi peal kirjas olnud, 2077. Nii vana. Kunagi tulevikus. Aga jah, lubasid CD Projekti vennad, lubasid, et järgi paanitsige. Cyberpunk 2077 tuleb septembrist nagu lubatud, et vähemalt esijalgu on sellised plaanid, mis septembrist saab, eks seda ole näha, kas nad on selleks ajaks oma probleemidest jagu saanud või mitte, või lükatakse see edasi uue konsoolide tulekuni hoopis, see võib ka juhtuda. Nad võiks parem näidata, et nad on, et kuulujutud ei vasta tõele, et PlayStation 4 ja Xbox One versioonid tõesti jooksevad normaalselt, mida siin vahepeal väideti, et need pidid olema pidurid. Nad võiks kas või natukene näidata, et näete, vaat see siin on raudselt PS4 otse capture footage, et see toimib nagu ilusti. Nah, tead, lükake veel natuke edasi tooga PlayStation 5 peale ega, mis siin ikka. No sinna tuleb ta nagu nii, kui ta tuleb, aga... Nad tahavad, jah, raha teenida, raha tahad teenida. No, minu jaoks selle mänguga on küll suhteliselt selge sõtt juba, et ma ootan selle PlayStation 5 versiooni ära. Ei hakka ma nelja peal seda näppima. Minul on selle mängu küll see karvane tunne, et no, Deus Ex iseenest oli üks hea mäng, eks ju. No, ma olen vist varem öelnud ka, et see Human Revolution, ma mängisin teda, ta oli nagu äge, aga mul oli kuidagi, ma panin ta kinni, mul oli järgmisel päeval kuidagi ole raske sinna nagu tagasi minna, et ma nagu väga ei viitsinud, et noh, kui ma juba suutsin ta käima panna natuke mängidest, oli nagu okei, aga
kuidagi ta mind niimoodi korralikult käima ikka ei tõmmanud lõpuni välja. Ta oli okei mäng, ta oli isegi peaaegu hea mäng, aga... Ja ma mõtlen midagi, see Cyberpunki puhul seda, et ta nagu ei ole midagi revolutsioonilist. No ootame ära, me hakkame siin praegu veel, siin fännid saavad kurjaks nagu nii. Yeah. Ja kui siis... Ootame ära vaatama, mis tast tegelikult saab. Vot, ja kus siis tegelikult on kõik see, mida meil varem näidatud, on ära kadunud vahepeal. Seal hulkas ka Keanu Reeves, eks? No vot, seda on endale juba lubada, ei saa. Keanu Reeves oleks, ma kuskil nägin selle Cyberpunki mingid action figureid. Keanu Reeves tuleb päris äge action figure. Ma nüüd mõtlen, kas see oli selle Square'i Play Artsi seeri oma või oli see midagi muud appi. Aga ühesõnaga, kessagi varsti saab osta endale mängu Keanu Reevesi riiuli peale. Seega see on tekki hoopis selle suure peaga see, mis need vedru peale on. Ei jälpa mulle, täitsa realistlik. Väga detailne, väga ilus Keanu Reeves oli. Päiksurilidega ja puha. Mis igast nimi, Johnny Silverhand või something, mis ta nimi seal oli. Et te tellisid ära ma juba, jah? Oh ei. Mina tellisin, mõtlen, kas ma tahan endal ära tellida selle Sam Bridgesi figuuri, mis ilmub jälle augustis, aga see on ka mingi 60 eurine laks, mis on... Aga küll... miks küll ometi? No, sest samal ajal ilmub ka Super Mario Lego. Ma pean valima, kuhu ma selle 60 euri panen, kui raha ei kus on puu otsas mehed. Aga miks sa mõtled üldse selle Sam Bridgesi kuju peale? Ilus on, äge. Okei, selge. Mulle meeldivad riiulite peal mõnikord ilusad asjad. Jah, tal on sõnaga elutuba täis igasest sodi. Nodi, jah. Seda Lego meil vist siin dokumentis ei olnud, eks? Tahame kahe sõnaga sellest rääkida, et tulevad siis välja Lego ja Nintendo või siis Mario... Seda me oleme rääkinud juba. No okei. Seda me rääkisime kaks nädalat tagasi juba. Ma võin lihtsalt vahel öelda saladus katta, et sellele paari päeva eest tuli sellele Lego ametlikul lehel tuli pre-order välja esimesele komplektile sellele Mario ja Bowser Juniori spetskomplekt. Tal ei olnud parem ei olnud välja tulek kuupäeva ja see oli kas september? Ei, see on 1. august on ametlik välja tulek. Täpselt ilusti paar päeva minu sünnipäeva, kuna ma olen 30 juuli sünnipäeva, siis ma tegin selle eeltellimus ära. Ja see eeltellimus jõudis Lego lehel üleval olla vist, kas oli 6 tundi. Siis võeti maha üle voolava huvi tõttu. No jah, esimene partii müüdi läbi vähem kui päevaga, mis Lego plaanib toota avapäevaks nende enda poe jaoks. Enda poe jaoks? Ja, Lego enda veebisaidi jaoks, lego.com. Veebipoe jaoks, okei. Ja, et... Mõtlesin, et füüsilised poed on maa pakkum veel selle ajal endiselt veel kinni võivad olla. Amazonis ja Savvis on need veel olemas eeltellimused vist, aga ma pole vaadanud ka, kuna minul on eeltellimus juba olemas. Mina nüüd lihtsalt ootan. No, aga see selleks, just. Selle Cyberpunkiga seoses veel... on see, et nendel on ju läks mõni päev tagasi käima ka üks võistus, et ehitage omale äge arvutikorpus ja siis saadke sellest pilt või noh, video või mida iganes saate nendele ja siis võib igasugust ägedaid auhinde võita. Seda aadressi näete kohe siit ka ekraanilt, mille saates YouTube'is, et kus ennast registreerida saab ja kust rohkem infot selle kohta saab. Aga moodsad korpused on siin reglis praegu kooksevad küll, nüüdke mõnus nostalgilaks. Nii et kes tahab ägedad Cyberpunki auindu võita, siis ehitage mingi super äge arvutikorpus ja jagage siis seda nendega ja teistega. Mis te kokku olete ehitanud. Nii, veel edasi lükkamistest või mitte lükkamistest või muudest canceldamistest, mis igas. E3 2020 jääb ära! Seda me vist teame kõik juba. Ka digitaalsel kujul, täpselt, jah. Et siis kui nad tol korral kuu aega, kaks kuud tagasi, millal see nüüd oli juba, teatasid, et üritus selle aastal ei toimu. Siis nad viskasid välja selles asjata, aga me tahame teha seda digitaalsena.
Nad ärkasid selle digitaalse ideega vist nii hilja, et kõik suuremad tegijad olid nagu selleks ajaks juba leidnud, et no, juba oma plaanid paika pand, kuidas nad oma digitaalsed asju teevad. No, kõik teevad ise, vaata, nad ei taha teha seda E3 raamis. Loomulikult, kõik saavad ise korraldada. No, miks nad peaksid E3-l raha maksma selle eest? Nad ei hakka nalja. See oli eriliselt optimistlik arvamine ka nende poolt. Et, aga tavai, tehke ma üritusega, lihtsalt makske meile raha sellest, et saaksid öelda, et see on nüüd E3. Come on, E3 ei ole paraku enam jah, mingi liiga positiivne. Et, märk, millele veite pugeda, aga... Et jah, ühesõnaga... Läks natuke nihu nende siis digitaalne E3 üritus siis läks no, sinna aia taha. Selle eest on nad rõõmsalt paika pannud juba järgmise E3, ehk siis 2021. aasta, siis juba noh, tavalise traditsioonilise ürituse kuupäevad, mis väidetavalt toimub siis 15-17. Juuni aastal 2021. Kas me tahame panusid panna, kas see asi nagu reaalselt toimub ka või on selleks ajaks juba? E3 surnud või? Jah. Võtta siia kõrval ongi kohe teine uudis, et Microsoft teatas, et kuni 2021. juulini toimuvad kõik nende üritused digitaalsel kujul. Ei mingisugust E3 2021. Unustage ära. Et Microsoft on ilusti välja öelnud, et järgmise aasta E3-l nemad ei osale. Mm-hmm. Noh, Sony on nendega juba ammu tülis, eks ju Sony seal ei käi, seda me ka teame. Nii et noh, kes sinna siis jääb, eks? Ja ma vaatan, Bethesda läheb. Ma vaatan siin uudiste kuupäevi ka. See Microsofti uudis on tulnud üks päev pärast E3 uudist, ehk siis Microsoft on selle teinud täies teadmises. Jah. No, eks Nintendo vist on olnud üks, kes on kohal käinud oma mandiga salati, aga eks siis, mis endalgi kaotada või võita sealt on, et? Ot, jah, kus see ka, noh, Sony, eks ju, siin Ubisoft on ka, eks ju, ja... Ega jää palju enam sinne. Firmad näevad ära selle ühe aasta, et mis moodi on elu ilma E3-ta. Saavad aru, et ega ei ole tegelikult äda midagi, et saab ilmaga hakkama. Ma kahtlustan küll, et see läheb pigem seda teed. Et kui see toimub, siis kindlasti väiksemas mastaabis, kui ta tavastan on. Näeme, kui üldse. Ei kolme surme, jah? No, ta ikkagi isub sinna poole. Ma ütlen, kõik need skandaalid, mis siin on, see ajakirjanike andmete lekitamine, no see oli ikka väga valus peerpauk. No see oli ikka, no nii tehti lihtsalt. No aga midagi on ju ameeriklastele ka ikkagi vaja sinna. Euroopas on neid, noh, siin ja seal ikka hulgi igasuguse need mänguüritusi. Suurim neist on, eks ju, Gamescom, aga need on veelgi siin. Brittide juures ja igal pool mujal on neid oma jagu väiksemaid ka. No nii, jah, et, võibolla siis jah, tast saab sükka rohkem nagu kohaliku tähtsus. No ei tea, ma ei hakka ennustama, aga... Ma väga, väga suurt tulevik või kolmele enam eelnusteks, aga no, ootame ära ja vaatame siis. Läheb nukralt see elu nendele. No võibolla tegelikult vastupidi, et aastaks 2021 unustatakse siin vanu asju juba natuke ära, et võibolla ongi neil paremini puhtema lehe pealt uuesti alustada. No ootame ja vaatame. Microsoft juudis muidugi oli mulle endale üsna... Natuke kurvaks tegev, et ma olen nagu... Sa oled arjunud sellega, et sealt kõik need suured uudised tulevad alati, eks? Ma mõtlen selles suhtes, et see digitaalne teema, et nad ei korralda ühtegi füüsiliselt kohal üritusi, et ma olen nagu harjunud nende üritustel iga aasta käima ja eriti kui uus konsool tuleb, et vahetult enne uue konsooli tulekut, siis ma küll nende veini küll ei tarbi, eks ju, mida nad seal pakuvad. Aga... Kas see põhineb reaalsetel kogemustel, et sa ei taha enam seda veini tarbida? No ma ei tarvi üldse. Hommikul ärkad Sony kontori taga miski pärast. nii see pole. Ma lihtsalt ei tarvi seda alkoholi niimoodi, eks? Nad lihtsalt... Muidu punane vein ise... Nad üldiselt pakuvad punased peini tavaselt. Et punane vein isest on parem kui valge vein. Kui peaks tarvima, eks? Ma eelistan punast peini. Aga neil on igasest... No,
Neil on ägedad üritused olnud tavaliselt, on siuksed mõnusad, see on neil on alati palju neid kohti seal erinevate mängudega ja kutsutud inimesed, see on nagu piiratud üritused tavaliselt. Nagu selles suhtes, et ei ole mingit sabas seismist ka, eks, et sa on põhimõtteliselt vaba koht kohe võtta ja proovida ja kontakte soetada inimestega rääkida, et ägedad üritused on olnud. Sony omad on olnud rohkem nagu siuksed, rohkem kokku pakitud. Aga jah, et selles suhtes ma nagu teiega sügisel ootasin, et saab jälle minna Microsofti üritusele mitte veini jooma. Aga uue Xboxiga tutvuma ja avaldada oma arvamust, mida ma sellest tornist arvan. Aga võtta näppust. Sa saad seda avaldada. See niigi teha ju. Sa oled sa siin teinud juba. Jaa, aga vaata, palju mõjuvam on see, kui sa ikka konkreetselt... See annab kiunule nagu legitiimsust juurde. Jah, kui sa konkreetselt õiget inimestega räägid, eks? Konkreetselt õigetel inimest ütled seda, et ühesõnaga, et kuna see on iga jama pask, miks te ei too? Ei no, ma saan aru eriti nende PlayStation uudiste raames, ma saan täiesti aru, miks nad selle torni on teinud, eks? See on nagu optimaalne lahendus selle jahutuse jaoks. Ega selles otsas, et vaata, ma siin postitasin selle konseptsiooni, PlayStation 5 konseptsiooni, kas see vaikselt keegi tegi ka torni. Et ei imestaks, tõsiselt ma ei imestaks üldse, kui PlayStation 5 tulebki, näebki selline samamoodi, torni moodi välja. Või vastupidi, nad ei ole... Saab kõrvuti panna nagu jenga klotsi. Või vastupidi on asi just selles, et nad ei ole teda näidanud sellepärast, et neil oligi siuke samasugune torni, nüüd et praegu pale higis nagu disainerid vehivad seda ümber teha. Kõige parem oleks, kui oleks see, kui PlayStation 5 oleks, et ümmargune, see oleks õudne kontrast, üks on juba kerakujuline selline boombox, nagu need Panasonic ja Sony omad vanad olid, vaata. Ja siis on Xbox juba kast. Kus see ümmargune oleks jumala lahe tegelikult? Kus see ümmargune? Sa paned küll plakatilist kuhugi panna. Nagu sa ümmargune, sa pärki tornine siit kõrval, eks? Vana boomboxi, noh. Ja samamoodi ümmargune, nagu see torn, aga ta on üks plump, nagu silinder. Ega nad vist jah ümmargust ei saaks teha, sellepärast, et vaata, nii nagu Xboxi puhul on mõelda, et sa saad... Peab maha muidu käsvalidele. Et sa saad, eks ju, vaata ka külile ta lükata, eks ju. Aga ümmargust sa ei saaks seda külile lükata, ümmargul olekski jah, mingi torn. Raske rahas seda standi nagu juurde müüa selle. See õõnsab. Aga jah, eks näis, mis saab. Igal juhul mitmed jutud väidavad, et neil on... tegu, et arendajad tegelevad, siis Rift arendajad tegelevad palehigise lahenduse otsimisega, et siis sellele jahutuse probleemile, mis sealt väpuks välja tuleb, eks siis näeb. Varem või hiljem nad peavaksid seda vasti tootma hakata, ega neil ei ole enam siin kaua jäänud. Järgmine kuu hiljemalt. Ja varem või hiljem me saame teada, mis saab BlizzCon 2020-st. Pigem siis küll hiljem, sest praegu lisalt sellest veel midagi rääkida ei taha. Mis sealt ikka saab? Ära jääb. Iste ikka naljad, et isegi Jaapan sai juba lõpuks aru, et ei ole mõtet nagu lolli mängida selle olümpiamängude teemaga, et lõpetasid selle olümpiamängude teema ära, et Blizzard ei saa siis enda aru, et nagu ära tuleb jätta see BlizzCon. Või digitaalsena teha. Kus see suur üritus? Ja, tegelikult BlizzCon on üks ka väga suur üritus, mõnedel juhtudel võibolla isegi vaatad suurem kui Comic-Con kohati. Et seal on ikka meeletult need fänne. Ja mõtle, kõik need fännid ei saa BlizzConile minna. Ja. Aga neil on ju vähemalt telefonid. Saab telefoni vahendusel vaadata vähemalt ja Diablot mängida. Täpselt. Nii, Tarmo tahab meile rääkida uuest Mortal Kombati üritusest, ei taha. Ei, see on see saare kaklus, mida see uueks pomo teeb. Jah, täpselt. See on pigem nagu nälja mängud ja selles mõttes, kamp vendi üksikule saarele ja siis turps ja vaatame, kes teist viimasena välja tuleb nagu. Kui tuleb. Et kas on Nurmagomed, something, Nurmagomed of püsti või mitte nagu.
Ja minul jäi nagu silma see teema just sel teemal, et nagu et tahab teha nagu samasugust nagu Mortal Kombati ta, nagu tahabki teha nagu Mortal Kombati üritust, aga ma mõtlesin selle, et kuulge, aga Mortal Kombatis need, kes pähe no, said, need said surma ju. Selgroog tuleb ikka välja tõmmata. Jah, täpselt. Ja, no, need tapeti ära ju. Siis kui juba, siis juba. Et kui teha, siis teha. Nagu... Ei võtta, et see võiks küll on niukene. Nagu... Ja, Mortal Kombat, muidu on ja. See nagu see, mis see disiraputamise mäng need oli, aidake mind. Dead or Alive. Jah, täpselt. Mille nimi tegelikult paradoksaalselt vihjaks ka nagu surmale või elule. No, kus juures ma... Ma olen täiesti, see on, oleks täiesti karakteeritud, kui nad tegelikult tõepoolest teeksidki nagu päris Mortal Kombati, et nagu ongi, et kõik, kes peks saavad, need on kuitud, noh. Mõtle, kui palju, mõtle, kui palju rahaselt tuleks, mõtle, kus oleks vaatajaid, see oleks reaalne, ju. Kõik pandaks kinni nii korral, et kõik Ei no kuskil, ei no, see toimub kuskil, ei, see toimub ju kuskil, ma ei tea, kus saarel, eks, aga kuskil väljaspool neid seadusi. See kõlab nagu see Archeri seriaal juba, kus sellel Pämmil oli salajane elektrikinnastega joodikute fight ja areen kuskil, et muuda neid tassis, et see kõlab umbes samamoodi praegu, et seda asja legaalselt teha ei saa. No, kuule, ikka kuskil Aafrikas või kus igas ikka, ma arvan, et saab teha küll ära küll. Aga samas, ma tahaks, kui see kokkus tuleb, ma tahaks seda teha mitte nagu mingi võitlusringis, ma tahaks seda näha nagu looduses. Iga puude vahel mingi okstega üksest loopime liivad silma, nagu, see oleks nagu jumala tuus selles mõttes. Et seda nagu vaatas kaklusena. Aga siis ongi ju ka, on ju, täpselt see, keegi võib nagu vigastada saada. No siis pange sinna tehki kas või mingit need larpi relvad, millega üksest nüppeldada või midagi, et üks nagu mingit moodi lahe olla. Et elimineerime selle vigastasaamise võimaluse. No anyway, eks näeb, mis sealt saab, sellega, aga uudis ise... Sellega, mis on ikka, Dana White saab palju raha. Ja. Uudis teada isenest oli lahe, et sõnaga, et ohoo, tahad Mortal Kombati stiilis kaklus teha, aga lase käia. Nii, lähme vahepeal siis lõpuks lähme siis varem, PlayStationi uudiste juurde, teemade juurde ka. Aga enne kui me siin Omariga kaklema hakkame, seda Mortal Kombatit siin tegema hakkame, vaatame üle siis, mis huvitavad mängud siis populaarsed mängud siis eelmisel kuul PlayStation Stories olid. No ja kõige alla laetav mäng. Võite kolm korda arvata, oh üllatust, see on tasuta mäng. Call of Duty Warzone. Kuule, ei ole Call of Duty Modern Warfare. Aga ma pakun, et selle Call of Duty Modern Warfare arla lähebki see Warzone tegelikult. Sest Warzone on... Ma arvaks küll, jah, sest ta tuleb nii olla, see tühi klient tuleb sul nagu kaasi sellega. Täpselt. See on selline juriidiline konks lihtsalt. Ja kui vaadata nüüd üle seda nimekirja, on kohe näha, et Warzone seal ei ole. Warzone peaks seal olema, nii et ilmselgelt on ta Modern Warfare nime all seal. See on selline, ma ei tea, kes siin nüüd taga on, Activision ise vist on jälle siin taga. Activision teeb kogu aeg oma need müügitrikke, sõnnega, et oh, me oleme nüüd nii palju, tegelikult ei ole nad mitte midagi müünud. Teevad siin, see on selline järjekordne, nagu selline... Lükke, et näed, me oleme vaatu, kui populaarne Modern Warfare on. No ei ole, tegelikult no, mängivad kõik Warzone, eks? No, Warzone on ikkagi Call of Duty kaubamärgialt, nii et põhimõtteliselt teatavate mööndustega, noh, ega nad väga palju ei valetagi. Aga 50, üle 50 miljoni mängija on Warzoneil siis üks kuu pärast välja tulekud. See on täitsa, noh, okei number, aga väga kurta ei saa. Kui iga üks sellest juba ainult $1 mingi kosmeetika peale kulutas, see on juba nihuke papp koos, et hoia ja keel on. No selge on see, et iga üks ei kuluta, seal on väga palju on kindlasti põhimõttelisi vendi, kes ei pane senti kalla, aga noh, samas on küll ka neid. Kes kulutab 10 või 100. Ja täpselt ongi, eks nende vaalade pealt, noh, see nüüd ei ole päris see mobiilimäng, mis elavadki noh, tõesti nende vaalade pealt, et siin ilmselt on seda väikse pudipadi ostid ikkagi rohkem, aga sealt need summad võivad ikka olla täitsa viisakad, jah. Miljonit, see on...
motiveerida osatakse. See on sama palju kui Disney Plusil tellijatena on. Disney Plus teatas ka, just värskalt teatas, et neil on 50 miljonit tellijat. No, oskad sa võrdluseks öelda, palju Netflixil oli või? Teatse või? Lambist niimoodi võtta. Sama ajakohta või praegu või? Ikka üle sadades miljonitest peaks see number olema, eks? Tänaseks, jah. Ja, ma arvan küll, jah. Ma pead ei öelda, aga noh. Ma mõtlen praegu, jah. Mitte pärast, et välja tahakad seda numbrit. No, tollal ei olnud see üldse nagu nii teema, nii. Ja pandud ka konkurents. Aga Call of Duty Warzone ikka siis veel nii palju, et vahepeal tegid nad sellest kolmesest grupist, tegid neljase gruppi. Isegi läksin mängima, korjasin kokku kolmese meeskonna ja paneme mängu käima ja hallo, mingi neljas vants liitub ka mänguga. Mis mõttes neljas vants? Kogu aeg on kolm inimest olnud. Nagu, ma sain nagu tõsis üllatus osaliseks. Nüüd on vaja neli inimest nüüd. Neli kolm. Aga tuleb see kolmene grupp tuleb tagasi, sest rahvas tegi väga suurt kisa selle peale. Et rahvas tahab kolmeste gruppi tagasi. Ja lisaks kolmesele grupile lubatakse, et tulekul on ka paarismäng. Et kahene meeskond. Sool on juba olemas selle? Jah, sool on olemas. Et olidki, kõigepealt vist oli ainult kolmene, siis tuli üksik sinna juurde, siis kolmesest tehti neljane, nüüd on siis ka kolmene tagasi, noh, ja siis, ma ei tea, lõpuks siis ongi, et üks, kaks, kolm, neli, viiest gruppi taha teavast. No seni kuni mängijaid on palju, seni kuni seal tõesti üle 50 miljoni, noh, seni kannatab neid killustada, aga kui see mängibaas hakkab vaikselt kokku kuivama, siis lähevad need ootajad midagi selle võrra pikemaks, mida rohkem neid erinevaid ootajärjekordi on. Eks? No, tuleb jah, mina visata. Või tuleb nagu Fortnite'is teha potid mängu visata. No, praegu kannatab neid veel laiutada. Jah. Aga PlayStationi eelmise kuu enim alla laetud mängudes siis ütleme selle VR mängu ka ära. Beat Saber. Populaarne asi. Iga kuu järjest. No mina toetasin seda numbrit ka oma tagasihoidliku ühega. Sest veel kord see on siin kodus istumise ajal täitsa suurepärane kardiotrenn. Proovitan täitsa kaaluda. Kas seda uut trenni seda palavad juba proovinud? See on mingi eile üle tuli seda mingi uus mingi nagu täitsa treeningu pala välja kohe spetsiaalne. Jah, eile tuli vist, jah. Mingi lugu tuli, jah. Ma ei saanudki, see liivis mul kõrvust nõudest nagu treeni pidi olema. Vehkimist oli seal oma jagu, jah. Korra proovisin ära. See pidi ka olema mingisugune fit cardio thingi, et aga ma pole seda proovis jõunud. Nad on ju kõik tegelikult, eks, et kui muidu ei ole, siis väena raskusastat üles, siis vehid seal segaseks ennast. Et. Me oleme Just Dance'i lainul praegu ikkagi. Aga jah, no, siis. Selge. Nii. PlayStation 5 pult. DualSense. Noh, kas see näeb siis välja nagu Xboxi pult või? Ootaks hetk. Mida me ootame peame? Enne. Tõmbab üks aega korralikult käima, on ju? No, ikka, jah. Siin mitmel pool mõned kasutajad väidavad, et see on nagu Xboxi pealt maha kopeeritud. Mina vaatas, et mida te siin kopeerite, kuigi see nagu ei näe mitte kõige vähematki Xboxi puldi muud välja. Et sama hästi te võiksite väita, et see on Switchi Pro puldi pealt maha kopeeritud. See Switchi Pro pult on ka nagu näeb rohkem välja kui see DualSense, kui see Xboxi sama. Aga isegi see on nagu... Üheks on esimene reaktsioon, et see on Xbox puldi moodi. Ma pean küll tunnistama, et mina Xbox One'i pulti olen näinud oma elus ainult pildi pealt. Ma ei ole käes seda kordi koidnud. Aga pildi pealt ta tundus mulle sarnane. Ja veel kord, ma ei ole ka nagu sugu mitte ainuk, et eks päris paljud inimesed väidavad, et ta on ikkagi enne kõik Xboxi puldi moodi. Aga miks arvad, et see näeb? Rainer Petters on võrdles seda ka esimeses järjekorras kohe Xboxi puldiga. Et kuju on sarnane, nupud pidid olema sarnased. No, mis otsa need nupud sarnased on? No? Erinevalt minust temal peaks selle kogemust natuke rohkem olema.
Xboxiga siis. Oh, issand jumal küll. Nagu no, ma ei saa, ma ei saa sest aru. Ta ikka on ju, ta ikka on ju. No vaata seda väliskuju kui selline. Üldine väliskuju, ta on laiem, ta on nende paksemate käepidemetega, ta on üleüldiselt ta on paksem. No aga see ei ole ju mingisugune Xboxi puldi tunnusjooned, sarnased pult on teisigi. No ei, nagu ma nagu mõtlesingi, Switchi Pro pult, võta Switchi Pro pult, noh. Switchi Pro pult on ikkagi teissuguse kujuga, noh. Ei ta ole, samasuguse kujuga. Ta on ikka natuke peenemalt jalgadega, ta ei ole nii Tarmo. Xboxi puldi maali. No Tarmo, ja. Sinu otsus. Switchi on Switchi Pro pult samasugune, sarnane. Kui Xboxi pult on selline sarnane, siis on ju Switchi Pro pult ka. Sul on ju ka Switchi Pro pult kodus yeah, olemas, on ju? Ma hoian praegu käes seda, kui täpsem olla. Noh, vaatame pilliga, on ju sarnane sellisel juhul, eks? Kõik ühessugused. Ja täpselt. Ei, minu meelest see, tegelikult see uus PlayStationi pult meenutas mulle jubedalt selle Nakoni Pro kontrollerit. Mis on jaa, PlayStation endalvad see. Minu meelest täpselt. On jubedalt selle kujuga. Jah. Ta on pigem niuke, just selline tönsakus, nagu selle ära on. Jah. See jaa, okay. oli ka sama, mis ma kohe Omarile kohe jaa. Teise asjana vist välja käisin. See ma. Ei ole võrdlusmaterjal, mida nagu suurem osa inimesi ei ole näinud Nakoni pulti lihtsalt. Et see ei ole nagu nii suur näitaja, et keegi ei oska nagu seda võrdlust niisama lihtsalt tuua. Eks? Või noh, keegi toos seda sellepärast, et nad teavad, et suurem osa inimesi ei ole seda Nakoni pulti näinudki. Sest ikkagi väga suure osa, noh, mitte nüüd päris niimoodi tõsiste, väga, väga sükeste hardcore mängurite jaoks, eks ju, kes on selle asjadega võib-olla natuke rohkem kursis. Aga natuke lihtsamate inimeste jaoks eksisteeribki maailmas kahte sorti pulte. Need on PlayStationi puldid ja Xboxi puldid, aga eks see üle mudruna keegi pole näinud lihtsalt. See on see võrdlus, miks seda nüüd tehti, et kui nad olid varem, olid ikkagi niimoodi suhteliselt selgelt erineva kujuga. PlayStation oli, noh, kolme oma oli veel sõikest täiesti teist moodi, noh, nelja oma juba läks natuke sõikest emedamate jalgadega, aga ikkagi ta oli ka suhteliselt omanäolene, siis vähemalt pildi peal, jah, see väliskuju minu otsa meenutab küll ikka päris palju Xbox One'i pilti. No kõik sarnased selle mõttes, mida sa muudad seal tegelikult selle mõttes, et isegi kui ta, et sa peabki meenutama, et see puldi juures ei ole midagi otsa muuta. Et üks, kes muutis, oleks see Nintendo oma nende Joy-Conidega, kes tegi nagu midagi teist moodi, et tõmbas selle puldi nagu kaheks. Aga, noh, aga ergonoomika on ju paigas selles mõttes, et mis sa seal leiutama hakkad, et see, kes siin on Razer, mis möllas ergonoomikaga, tegi oma selle pro-puldi, mis on Razeri see, aidake nimi öelda, selle nime ma tõesti peast ei tea. Raju. Just, Raju. Raju Razerit. See on tegelikult niisuguse nõmedalt teravate äärtega, ta muutis seda ümarad kuju natukene, ta niisugune, ta surub selle pihku veidikene, et kuna tegu niisuguse raskema puldiga, eks ole, siis ta nagu surub selle pihku. Aga noh, see Sony DualSense pidi olema väidetavalt kergem ja see on nüüd üks asi, mis mind paneb natukene... Miks sa, kus sa võtad selle, et on kergem? Kui eksik asjal pressi teatas mitte, kui mis oli see Sony enda pressi teade, oli nimelt seda, et rõhuvad sellele, et pult oleks kergem. Sony pressi teatas oli, nad ei räägi kaalust mitte midagi, kaalust räägivad, nad mainivad nii palju, et nad... vaatasid, et nad tahaksid teha, et see oleks ka kuidagi kergem. Selline sõike veider sõnastus jäi minu jaoks veel, mis oli see, et tahaksid, aga kas te failisite siis nüüd või? Et igatahes kuhu ma tahan seda jõuda, ma tahaks, et see pult oleks raske. Mulle jubedalt meeldivad rasked puldid. Nagu Xboxi Elite, see sama see Nakoni Pro kontroller ja mul on need õudsad meeldivad, istuvad kätte nii hästi. Ja toh, see on nii ja naa. Et aga võtan, et siis paneb PlayStation 3 nüüd see pult kätte, mis see kohutavalt lõbakas selline. Ja, selles mõttes ma pean küll tunnistama, et PlayStation 4 pult on käes palju parem kui PlayStation 3. Ja. 3 on selline kerge, nagisev, ta ongi selline tunne, et ta on nagu selline mängu, et ta paindub sul käes, nagu, eks, et sa võtad jalgadest kinni, sa saate ta nagu painutada natuke pöördesse keerata. Eks. Just. Et 4 pult on selles mõttes juba selline toekam tükk, et ma selles mõttes olen nõus. Ja see, aga, see on ma... natuke ehmatas kerras, et kui sa ütlesid, et me tahame selle kergeks teha. Aga kas, võt, jah, kui ta nüüd veel raskemaks läheb, kui see DualShock 4 on, no ma ei kõtu ette jällegi, mul ei ole selles mõttes nagu kogemust. Võibolla on okei, võibolla ei ole ta midagi. Sest no ega enamasti istudes mängid on sul üles, aga pole nagu väga vahet.
Et noh, tõesti, peame nii, et oleks ikkagi, et ta tunduks käes sükke korralik tükk, sükke tugev tükk, eks mitte tõesti nagu see DualShock 3, mis ma pean tunnistama, et on ja sükke pehme ja plastikuna. Ah, võt sellise, et sõnastus oli umbes niimoodi, et nad proovisid, kaalusid erinevaid võimalusi, kuidas DualSense aku elu iga pikem oleks ja kuidas kaalu vähendada. Kas nad sellega hakkama said? Sellest ei ole sõna keski jutu. See oli üks asi, mida ma tahtsin just öelda, on see, et no, kergemaks, üks asi, kus ta saab kergemaks teha, on see, et panna sinna väiksem aku lihtsalt. Siis et ma loodan küll, et nad seda teed väga ei lähe. Sest PlayStation 4 aku oli ikka suht kehva, eks? Kuvalsa kolme puldid kestid sul mingi nädalaga ikka rahulikult, eks? Siis nelja amino ikka mingisugune päev kaks. Siis pidi juba laadima olema. Nelja aku oli suht viletse. Mul on neid mitu tükki, ei ole maailma lõpp võtad järgmise, viskad ühe laadima, aga näe ikkagi. Võtta siin, kus üle see Xbox taaskord kinnitas, et nende pullid toetavad endiselt vahetatavad akused. See on üheks pluss. Ehk siis nagu A-batareisid, no see on nüüd ka jälle. No sa võid mida igas seal kasutada, sa võid A-batareisid kasutada, sa võid akusid, teisi akusid kasutada. Akusid, eks. Aga noh, see on maitse asi, jah. Mõni ütleb, et nende vahetamine on tüüt, aga eks see on maitse asi. Ei, no aga sa ei pea neid vahetama ju. Miks sa neid vahetama pead? Eerik mõtleb, et sa oled see laetav akupaks ees, nagu Microsoft nüüb ise vaata neid. No okei. Okay. Et sa paned sinna ma need laetavad akud sisse lihtsalt ja viskad juhtme taha, kui eriti äkuks läheb. Sa ei pea ju vahetama, kui sa oled üks nendest, kes ei taha neid vahetada. Sest mina näiteks ka ei vaheta neid, ma sõnnega viskan üldiselt laadima, aga mul on aegalt sellised hetki koha ette tulnud, kus kurat, saab tühjakseks. Ja ma nagu ei taha selle juhtmega mängida ja siis ma vahetan kohe ära. Võtan kas või, siis võtangi need 3A patareid, viskad sinna sisse. Ja see on minu mõttes nii hea mugav. Mul on kogu aeg on olemas võimalus. Ja ma kohe vahetan. No. Ja need, kes ei taha seda vahetada, nad ei pea ju seda tegema. Saavad... Ainuke asi lihtsalt on, et nad ei ole selle ruumi kasutuse koha pealt võibolla maailma kõige efektiivsemad. Võibolla oleks selle ruumiga ka midagi targemat teha, aga pult on ise viisavalt suur, siis ilmselt mahuvad sinna kõik asjad nii kerratega, siis tõesti väga vahet ei ole. Mida ma isest leian, et nad võivad ju vajadusel need omad siis välja visateks ja kasutada ka siis lihtsalt vahetatud akused. Aga teisest küljest ikkagi on hea, sest tõenäoliselt on paljudel meestel kodus olemas juba akude laadjad, eks ju. Ja saab ju kohe neid kasutada selles suhtes kohe ära. Et kuigi jah, ma olen sellega sinuga nõus, et nad on jah, sõike ei ole just nagu kõige väiksem. Aga võibolla sinna need siis need 3A omad panna sinna, need väiksed, pisiksed. Minu arvates nad ikka ütlesid, aga kahest aastal ilmest. Ei jah, nad on jah, kahe omad, need suured jah, aga mõtlen, et äkki, et kui seda mõtla suurust vähendada, siis saaks ju 3A peale minna tegelikult. No jah, oleks võimalus. 3A mahutavus on üldjuhul mingisugune ligi vähemalt kaks, kui mitte kolm korda väiksem kui A-del. Eks nüüd tehnoloogia võidi paranab, äkki annab sinna ka midagi nuputada. Mina siis loodan seda, et see tehnoloogia, see pult liiga kallis ei tule, kuna mina tahan neid nagu nii kaks osta, kui mitte rohkem. Ainult kaks või? Mulle, et mul on neli, viis pult, neli. Et, mul on PlayStationi pulite kolm, aga võtlen, et vähemalt kahte on mul vaja, et lapsega mängida, et kui nüüd teine pisike põngir kasvab ka peale, et siis... No ei on ikkagi, siis tuleb jälle mingi uus äge värv välja, mida on raudselt välja, see on see kõige suurem õnnetus, et tuleb jälle uus äge värv välja, pakaan seda tahaks ja mis mõtlengi, et palju see teine pult mulle see konsooli innan juurde paneb, kas nad teevad Nintendot ja panevad selle 90 euri? No ei, kindlasti mitte, ma ei usu, et nad... Sest Nintendo on ju see Joy-Coni paar on ju 80 vist, 90. No aga sa saad kaks pulti selle rahast. No tehniliselt üle. Aga võtled, kas Sony teeb Nintendot?
kas teile meeldib ära? Ma ei tea. Ma arvan, et see hind jääb sinna 50 euro juurde nagu praeguse puldi. No ei, tuhal šokk on Eestis ja ma olin 69. No, ma räägin Eesti hinnast. Mine telli Amazonist või kuskilt saad. Ma räägin Eesti hinnast. Seal tuleb saatmine juurde, ei tule väga palju odavam. No palju sa saad, no kui sa 40 euroga lähed ostad, palju sa ikka tuleb 10 euri juurde, no? 40 euroga Amazonis, jah. Lihtsalt, kas see 10 eurine võite seda väärt, et hakkad Amazonist ootama seda nädal aega nüüd? Ei, see oleb juba puhtalt inimesest, kui suur raha see 10 euri vajaks on. Jah, mõni näed, selle 2 euro pealt on nõus ootama Hiinast 2 kuud pakki, et 2 eurot säästa. Ma naelsin ennast igatahes tol hetkel ribadeks, aga noh, olgu, see on muu teema. Nii, aga kui me korraks nüüd tuleme selle DualSense juurde veel tagasi, siis üks suur muudatus, mida me seal näeme, on see, et seal tagant on need ära kadunud see valgusriba, mida siiamaani kasutas peamiselt ja PlayStation VR, ehk siis PlayStation kaamera, jälgis seda suurust kuju, et selle järgi ta sai siis vaadata, kuidas see pult nagu ruumis asetseb. Et see nüüd vihjab natuke sellele, mis võib saada hakata PlayStation VR 2-ga. Et üks asi, mida ma ise arvan, on see, et ilmselt tulevad PlayStation VR 2 jaoks siis ikkagi täiesti uued puldid. PlayStation muu oli nii lootsetult aegunud, et noh, see ei ole mingi teema enam. Nende trackimine on täpselt juba nagu nad on. Et ilmselt tulevad need kahe käe kumbagi käeks nagu eraldi puldid. Aga kui mingites mängudes tõenäoliselt jääb ikkagi nagu see DualSense tugi alles, siis see, et seal taga seda valgusri paneme, ei ole see vihjab nüüd ikkagi sellele, et PlayStation VR 2 saab ilmselt olema nii-öelda inside-out trackinguga. Ehk siis seal peaseadmes on siis nagu need kaamerad, mis vaatavad väljapoole ja tuvastavad selle peaseadme asendit nagu maailma suhtes, et ei ole enam seda. Praegu see PlayStation VR 1 üks suuremaid õnnetus ongi see, et sul on ainult see üks kaamera, mis jälgib siin teist poolt ja kui sa tal näiteks selja pöörad, siis on juba jama, et siis ta juba ei tea, mis sul seal toimub, eks? Et tänapäeval jah, uuemad saad, need on kõik juba selle seespoolt väljapoole jälgimisega, mis peaks selle asja tegema loodetavasti tunduvalt paremaks. Aga äkki lähme edasi, et sellest puldist jahutud juba ei, miljon. No. Puldist on tegelikult veel rääkida, et Omar räägib natuke ka sellest, mida siis see mida see siis nagu puldi kohta veel lubati, et juhul kui keegi ei ole lugenud, kuulnud veel, et siis räägi meile natuke paari sõnaga lähemalt, et mis uusi tehnilisi lahendusi seal siis pakuti? No kõige põhilisem asi, kui me nüüd selle kuju võtame kõrvale, on siis see, et nupud saavad endale siis nii-öelda selle haptilise tagasiside. Ehk siis sõltuvalt mängust see nupu vajutamise raskus on nagu erinev. Et mis iganes sa teed, et kui sa vibu tõmbad vinna näiteks, et siis sa võibolla nagu tunned seda raskust nagu natuke endal sõrme all. Et ega see oligi tegelikult üks ka see kõige suurem uuendus, et kõik muu, vähemalt mis nad siia maani öelnud on tundub olevat iga suhteliselt sama. Et pult on natuke teissuguse kujuga, nupud on natuke teissuguse kujuga. No selles on see aptiline tagasi seda pulli lendla ka, et see värinad või mis iganes. No see vibratsioon, jah, see vibratsioon peaks nüüd ka minema täpsemaks, ta siis võibolla natuke peaks meenutama selleva Nintendo HD Rumblit. No sellega olete teie nüüd oluliselt paremini kursis, et kui hää siis nagu käes tundub, et kui head tagasid, et sealt siis saab. Tundub mõnus, hääl on tüütult pinisev. Mm. Ei, seal on selles osas jumal äge, et kui mängud ära kasutada oskavad, et saad tõepoolest seifi lahti kiirata või siis ära arvata, palju sul neid pallikesi näiteks klaasi sees on. Tunneb ära küll. Mm-hmm. See on jah päris ohvaga. Heli on juba. Aga helist rääkides, siis Tarmo tahab selle uue pulli helikohta kohe midagi mainida. No ja üks asi, mis seal veel oli, et seal on siis mikrofonid on nagu sisse ehitatud, mikrofon array öeldi siis ehk siis rohkem kui üks tõenäoliselt. Aga noh, et sa saad seda kasutada vestluseks, kui väga häda käes on, aga noh, eks vestluseks on mingid kõrvaklapid peaksid ikkagi olema, et pikemat juttu rääkida.
Ei, mina sihin just seda, et ma loodan, et nüüd hakkavad mängudele kasutama seda hääletuvastust. Ma nagu mõtlesin, et kui vahepeal ma kuskil vestlus mainisin, et Kinectil oli see võimalus NBA-ga, et ta luges nagu ropendamist ja andis sellest tehnilise vigu sulle. Ja see luges mu lapse lalina, eks ropendamiseks ladus mulle tehnilise, kuni ma selle võimaluse maha lülitasin. Et ma pakun, et see võiks nüüd sinna viia jälle. Et tahad punaseid kaarti vihast saada või NBA-s, jah? See võiks olla, kuna puldis on see mikrofon olemas, siis see annab nagu kõikidele mikrofon olemas järelikult kõikidele viie mängijatele, et pange see moodus sinna mängu sisse siis nüüd, et see saab maha keerata. Mõnikord on läge, jah, täpselt see nii, kui ta kinni annab keerata ja noh, täna päeva privaatsusseaduste puhul, noh, sa pead saama selle välja ülitada ka muud orienti. Privaatsuse kohta, nagu nii kuulatakse pealt, nii et vahet ei ole las kuulavad. Ja nagu nii kasutad sa seda create nuppu, mis enne oli siis share nupp, aga nüüd on ta siis üles vasakusse nurka tõstetud ja kannab nime create nuppu. Kusjuures Sony ütles, et neil on mingid tõsised plaanid sellega, aga nad ei täpsustanud oma plaane veel hetkel. No, ma ei tea, mulle praegu ei küll mulle, et mis on teistmoodi, et ta panite teisi nima sellel nupule, aga nupp on nupp. Nüüd avab vahel selle... Ja et avab äkki kohe lihtsalt selle pildi parendusprogrammi, see, mida ma siin mõni aeg tagasi teiega virisesin, et ma tahaks, et kõik töötaks nii ilusti, nagu see töötab. Et äkki ta viskab sulle selle kohe lihtsalt ette, create ja siis nagu plõks ja juba saad filtreid peale visata sinna. See veel puuduks. Ei, mul on praegu see variant, et sa saate seadistada niimoodi, et ta teeb sulle vajutuse peale, teeb screenshoti. Taustal. Minu jaoks on see nagu see kõige ideaalse. No ma eeldan, et see võimalus jääb alles ikka. Et ta ei hakka vägisi mulle mingit see jama sinna kaele keerama. Aga kuidas te siis puldiga muidu rahule jäite? No tahaks käes hoida, aga tunduvad nagu kõik nagu õiged asjad. No, pildi järgi oli raske aru seda USB-C auk tundus seal taga olevat, mis on noh... Täiesti vältimatu, kui nad mikroga tahavad selle asja välja tuua, ma ei tea, ma lähen hangude ja plakatitega tänava üksinde. Aga noh, on uuendus, ma ei näe nagu ühtega asja, mis halvemaks oleks läinud. Nii. Aga värvi lahendus, disaini lahendus? Mul ei ole kogemust valge puldiga, et ma üldiselt pesen käsi küll. Pesin ka enne koroonat, pesin käsi juba. Et ma ei, aga noh, nii pina, et... Eks ta ajapikku ilmselt selle oma kauni valge sära pika peale kaotab. Aga noh, see traksid lahendus. Värvikombinatsioone tuleb kindlasti, tuleb juurde ise asi, kas need avapäeval kohe. No ma ei tea, ma arvaks küll, et võibolla päris must on kõik avapäeval äkki saada, aga noh, saame näha. Mis on traksidele viga? Traksidele ausad. Nende traksidega on siin igal internetis juba reageeritud igasuguste SpongeBobi ja Minione ja Boratit. Boratit ja. On juba... Just ma arvasin, et selle Borati vinüüli raudselt keegi teeb selle puldi jaoks valmis, et muretsega üldse küll tuleb. Taustal siin pildis siis jooksevad ka erinevad... disaini lahendused, mille peale kasutajad mõelnud on, et mõni näeb siin päris ilus välja. Omarele kindlasti see Yakuza võibolla läheb peale. Mulle meeldis tegelikult see klassikalise see PlayStation 2 värvides see halliga. See oli mõnest päris ilus, jah. Siin on ikka ilus, jah, see sama Mass Effect ja oma, no, ei ole ühtegi halva sõna. Et annab teha küll. Annab teha ilused asju sellega. Et internet on nii ja naa sellele reageerin, nii positiivselt. Internet on loovalt reageerinud sellele. Oi, see Yakuza on tõesti, kus ma olen seda varem näinudki. Oh, sa pagan, seda läheks küll. Et internet on väga loovalt sellele asjale lähenenud ja siis on erinevaid pullilahendusi välja pakkunud siin Spider-Mani ja siis Yakuzat ja siin igasugust erinevaid. Mõned rohkem andekad, mõned vähem andekad, mõned ilusamad, mõned vähem ilusamad. Lisaks sellele on siis ka anime tüdrukute disainile mindud, et traksidega tüdrukud siis hakata tegema. Isegi ei saa aru, kus selle peale tuldi. Igal juhul on see hästi populaarne. Vorbitakse PlayStationi tüdrukud nüüd siis.
internetis agaralt. No aga anna ainult inimestele võimalust tüdrukuid joonistada ja küll nad sellest kinni haaravad. Väga väga veidrat siin. Tüdrukul siin nupud peas ja õlgade peal. Okei. Noh, las joonistavad. Ega inimestele annet on, las joonistavad. Kunst ei ole kunst teha, kunst ja kunst teha. Nee. Siin kodus ikka targemat teha on, võtta ja joonista siis tõesti. Nii et... Ja. Tulevikus saab ilmselt näha ägedaid PlayStation 5 kontrollereid siis loodetavasti. Jaku sa lähete siis raudselt omal ära ja lähete liid ära omal. No kui sellise, nagu see pildi peal oli saaks, ma raudselt võtaks, see oli tõesti ilus. Nii, aga mis sa arvad? Kumb konsool on parem, PlayStation 5 või Xbox Series X? No, see oli mingit küsimustki, PlayStation 5 on kindlasti parem. Oh jah, muidugi. aga Crytek'i arendaja niimoodi arvab, tähendab, ta arvas niimoodi. Mingil põhjusel päev paar selle intervju avaldamist käskesti intervju maha võtta. Selle pärise mängul helle Vigiato. Seal oli siis intervju Crytek'i arendajaga Ali Salehiga. Ja... Päev paar hiljem siis võttis intervju maha ja see tüüp, kes Twitterisse postitas siis ingliskeelse tõlkeid sellest intervjust. Ka temal ta palus kõik need maha võtta personaalsetel põhjustel, et need ei kajasta, kuidas nõlgeli kaasta tema teva arvamust või mis igas seal oli, et nii, okei. Räägime siis sellest, et mis moodi devkitid tulevad stuudiotesse. Mis te arvate, kui paks paperit sinna sellega kaasa tuleb, et kui mitu allkirja sa pead selle standma, kui sa selle devkiti kätte saad? Ja mis sa arvad, kui mitmes kohas seal kirjas on, et sa ei tohi sellest masinast mitte midagi rääkida? Eriti on halba. Ja, see dokument on servas servani täis. Neid asju ma võin sulle kindlalt lubada. Et keegi lihtsalt tegi vale koha peal suu lahti ja rääkis liiga palju. Ta rääkis asju, mida ta ei tohtinud rääkida. See oli see, miks ta need sõnad tagasi võttis. Et oli seal need tõde või valed. No, see on juba teine küsimus. Aga see, miks ta need tagasi võttis, see on täiesti kindlasti juriidilised põhjused. Sest inimesed on alla kirjutanud sellele, et nad ei räägi sellest masinast mitte midagi. Jah, vaat, jah. Sõltub. Sõltumisena ka... Kui sul on töökoht alles hoida või? Eerik saaks jubedalt öelda, et ta võtsis need sõnad tagasi sellepärast, et ta eksis, sest X-Box... Ei, vaata selles suhtes, et oled sa mõnele sellisele alla kirjutanud? Enda ajal, jah, olen küll, ma olen kunagi faksinud. Ma olen kunagi headel aegadel oli siuke asi, nagu faks oli olemas. Ma olen ka kirjutanud... Pidin paperitele alla kirjutama ja need faksima Ameerikas, jah, olen teinud seda kunagi. Ja vaata, ma olen ka kirjutanud ja see on ikka väga, väga sõltub, ikka see on ikka väga seinast seina on siin, sest ta ei rääkinud tehnilisest poolest otseselt midagi, ta jagas oma arvamust. Aga ma arvan, et ütles, et see on parem, sellest ei ole piisas, et tal ülemus võtaks tal näilise kõrvad munade püha puhul pihku. Ja vot siin see võib see olla, et kuskil mingi ülemus. Et kui sellel kaks ma... siis ta ei saa öelda, et see on parem. Ma väga kahtlen, et siin Sony või Microsoft oleks sekkunud asjasse. Ma väga kahtlen selle koha pealt. No tõenäoliselt ei olnud vajagi, tõenäoliselt tõesti piisas sellest, et ülemus ütles, et kuule nalja teed. Mida sa teed sa? Kusjuures nende Crytek'i vendadega seoses on see, et miks see niimoodi natuke haiseb minu jaoks on see, et... No, mis te arvate? No, meil on nüüd teada. On tehnilised andmed, mõlema konsooli kohta teada. See, mis paperil on, kumb nendest on võimsam? Ühed samad mõlemad tehnilised. No aga ei, tehnilised andmed järgi, kumb on võimsam? Laastus nad olid võrreldavad, jah, seal olid... Xbox vist on grammi võrra kangema. Seal oli see vahe, et PlayStationi tuumad olid kiiremad, aga Xboxil oli neid rohkem. Ja noh,
see, kuidas see lõplik rakendus sul jooksma hakkab, see sõltub sellest jubedalt sellest, kui hästi seda suudad optimeerida. Et kui hästi sa suudad kõiki neid tuumasid ära kasutada. Nii. Et kui sa ei viitsi optimeerimisega vaevana, siis ta jookseb PlayStationi peal paremini, sest tuumad on kiiremad. Kui sa viitsid korralikult optimeerida, ole ja las ma lõpetada. Kui sa viitsid korralikult optimeerida ja kui sa tõesti suudad kõik need Xboxi tuumad ära kasutada, siis jah, põhimõtteliselt sa saad Xboxi peal kokku need teraflops on Xboxil rohkem. Jah, seda küll. Aga sa nüüd räägid, sa lähed nüüd täiesti teise teemasse. Miks ma tahtsin selle välja tuua? Oligi, ma ei tahtnud lihtsalt tahtsin paperi peal, et kumb on võimsam. Paperi peal on võimsam need tehnilised andmed järgi Xbox. Kui need samad vennad, kui enne, kui need tehnilised andmed avalikustati, rääkisid sellest, kuidas Xbox on märksa viletsamate parametritega. No jälle sõltub, kust kohast vaadata. Näiteks selle andmete lugemise kiirus on tal väiksem, eks ja noh. Plus siis see, et tuumad isenesest on aeglasemad. Eriti selline arendusjärgus, toores kood jookseb tõenäoliselt PlayStationi peal paremini. Kui nad suudavad ta korralikult ära optimeerida, siis ta tõenäoliselt jookseb Xboxi peal pisut paremini. Jah, sest see vahe oli seal, teraflopside vahe oli 10 versus 12. Jaa, ei, aga nad rääkisidki sellest tol korral. Et võimsuselt, et PlayStation 5 on võimsuselt märksa võimsam, et võimsus, et suurem võimsus on. No, ei, see, ei vasta ju tõel, lihtsalt, see ei vasta lõpus räägin, tõele. Et, no, seda võimsust nad näevad vähemalt algfaasis. Eks? No, nad ei saa seda mõõta niimoodi. Arendaja ei hakka mõõtma seda võimsust. Ta lihtsalt võtab selle, et ta võtab sarnase koodi, laseb selle masina peal käima ja vaatab, kus see nagu paremini jookseb. Aga noh, veelkord, et PlayStationil, kui need tuumad on kiiremad, siis jah, eriti algfaasis optimeerimata kood jookseb tõenäoliselt selle peal paremini. Ma arvan, et see on see, kus need väited võisid tulla. Jah, aga samal ajal oli... See kettaseadme või selle SSD kiirus ja. Oli tal näike cirka mingisugune 2 korda suurem. Samal ajal AMD tüübid ja kus iga teised testid jälle ütlesid, et Xbox on eks võimsam. Aga mis on selles mõttes vaheta, mida nad teevad ette? Ei, ma minu jaoks mitte konsooli kohal. Ei, mitte konsooli puhul. Ma lihtsalt tahtsin praegu viidata sellele, et konkreetse seltskonna väiteid ja väljaütlemisi mina hetkel tänasel päeval enam tõsiselt ei võta. Konkreetselt selle seltskonna, Crytek'i seltskonna omased. Sellepärast, et nad on varem korduvalt ajanud mingisugust jama välja suust, mis hiljem osutub valeks, kui vaadata, mis ei lähe absoluutselt kokku sellega, mida üle jäänud arvavad. Et ma tahtsin sellele, see oli konkreetselt see asi, millele mina tahtsin praegu hetkel viidata, et nad on varemgi rääkinud mingisugust mulli sinna ümber. Mul on selline tunne, et see seltskond... Et Sony on nad kinni vaksnud, tahtsid öelda. Ei, mitte seda, Microsoft on millegi, ma tegelikult tahtsin öelda teistmoodi seda, aga põhimõtteliselt küll, jah. Ma tahtsin öelda, et Microsoft on millegiga nad kuidagi välja viastanud. Et ei annud teile raha. Mis iganes? Sest minul on küll nende tegelaste sõnavõtte, ma vaadates, on mul alati olnud mulje, et sõnaga, et no, millega teid välja viastanud, tõsiselt. Tundub, millegagi on need välja vihastatud. Mina ei võta juba mõnda aega selle seltskonna väljaütlemisi eriti tõsiselt ja mitte ainult nende konsoolide, vaid siin ka nende mängude teemal siin väga mitte. Mm-hmm. Okay, aga me oleme ka sel teemal vist juba natuke liiga kaua jauranud siin, et vaatame, mida siis Inside Xboxi üritusel räägiti. Mitte midagi. Ma ei oleks seda kusjuures üldse teemasse üldse mitte toppinudki, aga Tarmo kilkas siis meil jagarad, et kui minge vinge üritus tuleb. Noh, mis meile räägite siis Tarmo seal? Mida vinget sa seal tootasid? Et mobiilimäng tuleb, ma siin teada. Uus Forza. Mobiili või? Forza. Jaa, tuleb mobiilile, Androidile, iOS, see oli juba mai 6, 5. mail. No, super luks.
et ja muud mitte midagi, ülejäänud oli jah selline jahumine, et reklaamid see päeval välja, et nüüd tuleb uus Inside Xbox, kõrdi 2 tundi pikk ja puha ja juttu ja aga enamus, 2 tundi räägiti mobiilimängust. Aga enamus uudiseid oli põhimõtteliselt lämmas. 30 minutit oli see, mis kõrdi 2 tundi? Ei, nad näidasid kõrdi treiderid igast asju selge, et see oli infot nagu oli, aga mitte midagi ennast oli huvitav. Ei noh, mina üldse ei, nagu üldse ei mõelnudki, hinsaid, kõige suurem hinsaid on neil olnud selle EXO 19 raames, siis nad EXO 19 üritust kaastasid selle ka, eks? See oli nagu kõige suurem selline, et aga enne seda ja pärast seda, ma ei tea, minu jaoks tegi oligi see, et tusega Tarmo oleks nii, oli nii hääles, et Xboxi üritus. Noh, jah, ma ei tea. Noh, selles suhtes, et eks ta üldises plaanis on Xbox Inside olnud jah, märgatavalt parem kui see PlayStationi, noh, te on tõelge, mis selle nimi PlayStationi see ürituse nimi on. State of Play. Jah, et on märksa paremini korraldatud ja parem olnud tõepoolest. Aga kui me ikkagi Nintendoga võrdleme neid mõlemad üritusi, siis noh, jah, Nintendo ikka oskab seda märksa paremini korraldada, minu mõelest. Või mis sa arvad, Tarmo? Ei, no selle mõttes, et no praegune see Xbox jama oli konkreetselt üle jala korraldada, et tegi seda kodust veebikaameratega põhimõtteliselt kõik ju. Et no kõik, jah, aga töötas. Põlve otsast. Ja aga töötas tegelikult. Siis töötas. Näidata, aga noh, see oli, ilmselt nüüd ei ole midagi reedata lihtsalt. No see panustas hetkel Obsidiani Groundedile, et see oli nagu see põhiline asi. Ja siis ta panustas selle Sea of Thievesile, et need olid nagu kaks põhiteemat ja mis iganes nad siis igasust muud kõrvale viskasid, eks oma tavapärased uudised, et uued mängud sinna sellesse Xbox Game Passi, eks ja muud see säärast. Et noh, mina ei oodanudki seal absoluutselt mitte midagi tarka. Ma arvasin, et... Ja mitte midagi tarka ei tulnud sealt ka. Nii, et mul pole põhjust põnevil olla. Et ma lühidalt tõmman siis selle asja niimoodi kiirelt kokku, et räägitegi siis selle Obsidian Groundedist. Nendel tuleb kusjuures nendele, kes ämblikufoobidele, arachnofoobidele, siis tuleb eraldi mängumood. Kus ämblik ei ole, jah. Ja siis visati, natuke räägiti sellest Xbox Series X-i nendest andmetest ja staffist, et see on kiire lühi ülevaade. Nagu Tarmo mainis, siis Forza Street Androidile ja iOSile. Need Xbox Game Passi mängud uued, siis räägiti uuesti Xbox Game Passi perkidest, et nüüd on mingi kuu aega tagasi tulid perkid sinna, siis on mingid lisakraami saateks sealt omal neid Grand Theft Auto koine või selle World of War uusi tanke või siis NBA koine või mida iganes, sükkast asju on tasuta. Et ja asu Far Frame oli seal ka mingi asi. Siis see nalja uudis, millega me siin kohe hakkab oma uuesti naarma, on see, et nad pushivad ikka sinna Jaapani turule. Edu. Et Xbox Game Pass on siis nüüd ka Jaapani turul olemas. Nii, no, aga tõttub liiga. Ja siis Lõuna-Koreas siis arvutiversioon ka, et... No, Game Pass, nagu ma arvan, on saanud, on väga hää teenus ja see on mingi argument, nii et eks võib juhtuda, et nad kahekordistavad Xboxid aru Jaapanis ja et neid saab neli olema. Kahekordistavad? No, 10 asemel 920, no. Püha müristus. No, see on, no, omari lähenemine asjal on positiivne. Ja, on jah. Ja, täpselt. Ma arvan küll, et mingi numbrid tõusevad korda. Ja, täpselt. Aga et, kui ei tõuse? No siis ei ole ka midagi hullu. No, siis tuleb... Kraanaga ka mitte midagi teha. Siis Gears of Tacticsest räägiteks ja vaadati, visati sinna pilt peale, et mida siis seal on.
see on see mäng, mida ma kuu lõpus ootan. Ja siis räägiti natuke projekt xCloudist, et sinna lisati uued mängud. Kaasavad siis Sims 4. Saate siis uusi mänge xCloudis proovida. Hotline Miami Collection. Kaks tampu kurku minu jaoks. Ma tean, et see miski pärast kiidetakse seda mängu nagu hullult. Esimene oli äge. Aga oli ma ei tea. Ma vaatan sellele mängule peale, siis on, tahan oksendada lihtsalt. Nagu no, see proovi mängida. Teist ma iitsin enam mängida, aga esimese tegin läbi ja esimene oli, oli äge. Siis Atomic Crops, mis igas on mingi indie rämps, eks ju. Siis räägite sellest Hello Games, et Hello Games on ilmselgelt Sony vist oma ilmse mänguga nii välja viastanud, et Sony vist nendega enam koostööd ei tee. Aga neil on nüüd või, see... Või viskas Microsoft popi neilisest rämedalt. Või Sony ütles, et vaadake, mis te tegite head teed minna. Nagu. Let it rain. Igal juhul nad on nüüd omale uue koostööpartneri leidnud Microsofti ja siis tuleb Microsoftile Xboxi peale tuleb siis eksklusiiv mäng, The Last Campfire. Ma kommenteerisin seda tulekorra ka Tarmole, et sõike tüüpiline 3D pusle platformikas, et Indie Ramps. Ja, sada korda mängitud, et miks küll. Ja, no, anyway, tasuta tuleb, eks jälle. Nii et võib ju proovida, eks? Ja siis valati ka selle üle, et nüüd alfa kasutajad saavad ligipääsu XSplitti XSplitile või siis Xboxi peal. Millal see nüüd avalikult välja tuleb? Q2 ilmselt. Sügisel võibolla. Ei oska öelda, eks see sõltub, kuidas see testimine läheb, kuidas see töötab. Ma endiselt ei ole aega veel saanud seda vaatama hakata. Ma püüan vaadata võibolla järgmise nädala saateks. Ehk oskan rohkem rääkida selle kohta. Ja siis igasugused need Xbox Game Bari funksioonid arvutile. Nendel on nüüd lõpuks Xbox Game Baril on ka oma kuidas need widgetid nüüd eesti keeles on? Vidinad. Vidinad. Nende vidinate pood. Mille peale, noh, mul oli sõike hetke, milleks küll, siis on jumal küll. Aga noh, ju siis on vaja, ju siis on vajalik. Inimesed tahavad, noh. Eks näis, noh, las nad teevad. Ja siis see lõpetati siis põhimõtteliselt selle teise põhilise teemaga, Sea of Thieves. Et see saab jälle oma uuenduse. Ma ei tea, ma ei ole selline Sea of Thievesi mängija, väiksem poiss on nagu suurem fan. Noh, tema muidugi nägi sealt oma kasse, eks, ja müüdud. Kõik. Et panid juba rahakoti valmis, jah? Noh, jah. Tema tahab oma kassi sealt saada. Nii et lastel on see igal juhul müüdud. Ma ei tea. Sea of Thievesil on tegelikult väga suur kogukond ja seda tõesti mängib päris palju inimesi. Meil siin üks vaatajagi siin kohe ilmselt kommenteerib. Ta on üks suur Sea of Thievesi fänn minu mõelest ka samamoodi. Aga jah, sellega on kokku võtud, mis seal oli. Mitte midagi tarka minu jaoks ja nagu Tarmo ütles ka tema jaoks. Et, no, ilmselt kellegi no. jaoks oli siin mingi huvitavad asjaks. Aga... No aga näed, sa hästi kiiresti said sa sellest jälle veerand tundi räägitud. Yeah. No teemasid oli palju, eks? Ega siin ei olnudki midagi. teemasid oli ilmselt palju. Nii, aga millega siis Nintendo jälle hakkama saanud on Hiina arvates? Nintendo pole millega hakkama saanud. Nintendo on jätnud liiga vabad käed inimestele. Ja see läheb jälle sinna sellesse Blizzardi teemasse, vaata, kus üks tüüp hakkas otse streamis vehkima, et talle ei meeldi teatud poliitilised asjad. Mm-hmm. Siis nüüd rahvas avastas, et Animal Crossing, kus saab oma pilte kanda teatud veebisaitide abil. Tahtsid ja... öelda oma neid Hongkongi protesti plakateid sinna panema. Ja piltide asemel hakkate sinna panema Hongkongi protesti plakateid ja seda Twitteris jagama. Ja siis ilmselgelt ei tule sealt mingid head nahka nagu.
No mis sa arvad, aga mis siis tehti? Kusjuures tegelikult see pole teada, kas see Hiina hetkel tsenseeris või need Või Nintendo ise lihtsalt võttis maha, et aitab jah, küll, kõik ärgem need jamage. siseselt korjati need asjad maha, keerati kinni. Sest see online teema on Hiinas niikuinii sihuke keeruline, selle käib läbi kolmanda parti ja Tencent on siis nagu põhiline see oluline seal vahepeal, eks ju, ja kes siin kõik seal vahepeal oma kraami saavad. Võib olla, et valitsus nagu üldse ei olegi sel korral üldse selles suhtes otseselt süüdi, et nagu ei ole sekkunud, et siin võis olla tõesti, et agaralt, nii kui see välja tuli, et mindi kohe, need platvormid ise võtsid kiiresti maha. No Et ei jääks silma kellelegi. ütleme nii, et kui valitsuse poliitika ei oleks täpselt selline, nagu ta on, siis ei oleks seda olnud ka vaja teha, Näe, aga noh, seda jah, küll, jah. võis juhtuda küll, et Nintendo ise ennetavalt võttis kiiresti maha selleks, et seal mingisugused võimalused kinni keerata. Aga Just. Nintendo Switchiga veel rääkides, siis see Briti mäng, Briti Eesti koostöös ilmunud tehtud mäng Disco Elysium ilmub Nintendo Switchile. See oli tere kapten ilmselge, nagu ma karjusin seda juba siis, kui see välja tulema hakkas. Ütlesin, et millal see Nintendo Switchi versioon tuleb. Et siin nad teadvitasid PlayStation 4 ja Xbox omadest, aga ütlesin, issa jumal, see on ju Switchi mäng. See on nagu, kus mujal sa seda mängid, kui Nintendo Switchil. Ja noh. Tundub olevat siuke mäng küll, jah, et Ja ilmselge, et nad teevad seda, noh. mida on mõnusimate väikeste suutäite kaupa nagu tarvitada, et Nad lihtsalt peavad selle fondi suuruse paika saama, sest päris paljud Switchi mängud on fondiga puusse pannud. Et kuna ta pisik selle ekraanil vaata osaliselt, siis Näe. et Switchil on küll endal olemas see suurendussüsteem, zoom on tal olemas tegelikult selle accessibility valiku all, aga see on, noh, ta siiski zoomib nagu seda kohta ekraanil sisse, nagu ta ei tee seda lugemist selle võrra mugavamaks. Vaata, saad AliExpressist äkki luubi tellida endale. No, Aleksandr Rostov lubas selle eest hoolt kanda, et ta tegeleb hetkel selle dokumentatsiooni koostamisega kasutaja liide selle Switchi jaoks. Nii et loodetavasti teeb ta head tööd, nii et ei tohiks selle fondiga probleeme tekkida. Aga hetkel, nagu ma aru saan, et see on nad lihtsalt teavitanud, et tuleb, et see on töös, aga kuupäeva pole maha hõigatud, et Ei ole jää. Aga sa ütlesid, et see tuleb varsti. Jah, Hindpere ütles, Nii et varsti põhjal. tuleb, jah. Nii et, aga noh, varsti on ka täpselt see, et minu varsti ja Omari varsti on eks erinevad, eks, kes teab, mis on, milline on Hindpere varsti, eks. Aga Tarmo, võtad siis ette? Ma arvan küll, Switchi võtta kindlasti ette. Et ma olin juba arvuti peal kahe vahel, et äkki peaks seda mängima, aga no ma ei ole arvuti mängur selles mõttes, tee mis tahad, ma ei viitsi arvutada, istuda ja mängida. Õnneks on sul Nintendo Switch juba kodus olemas ja kohe mitu tükki, Just, et sa ei täpselt. pea kalli raha eest seda ostma hakkama. No, seda praegu küll, seda meil küll. siin saab Euroniksis, saab Lite ja saab veel 200 199 on Lite Euroniksis, jah, jah. praegu. Euroniksis, et kes tahab oma Nintendo Switchi võtta, et Euroniksis kontrollisin enne saate algust üle, et Euroniksis pidi müügil täiesti veel olemas ja täiesti normaalse hinnaga veel. Et ei küsita Euroopa selle mõistes, käest, maailma mõistes. jah, ei küsita selle eest veel 600 eurot nagu siin mõnel No siin mujal. mõni päev tagasi Jan veel kedas ütles, et neil ei ole veel hetkel kavatsust jubedalt hinda tõstma hakata, aga noh. Igaks juhuks Kui mingi ostke kähku ära. teil huvi on, siis arvestades, et maailma mastaabis need hinnad tõusevad ja see saadavus on siin tänu erinevatele viirustele nagu ta on, siis see huvi on mingi rabaga ära muidugi. Näiteks Jaapanil ütles Nintendo ilusti, et unustage ära Nintendo Switch, te ei saa nii pea uusi koguseid. Oli nädal aega tagasi sellise uudis umbes, No nii küll, jah. kus Nende pidi natukene jah. pahasti olema selle asjaga. Nii et nii kaua kui Euronixis on normaalse hinnaga saada ja teid see konsool huvitab, siis hetkel saab veel mõistliku hinnaga sealt omale ära osta. Õigemini, see on praegu vihjeldaja sellele, et kellel on plaanis jõuluks omandada Nintendo Switchi see aasta, siis
mõelge. Ja, see on targem aeg, praegu on õige aeg see jõulukink ära osta. Et kellel vähegi raha kõik kannatab, et kes julgeb nagu tuleviku mõistes seda raha magama panna, et siis praegu oleks ilmselt see hetk, et see ette ära osta igaks juhuks. Aga Nintendo teemadega edasi minnes, sina kui Pokemon Go suur fänn, mis lahedad uuendusi siis siin täna tulid? No aga täna tulid uu. Täna selles mõttes, et Pokemonis on olemas niukene mängijate vaheliste kakluste võimaluses juba jupp aeg olnud. Ja täna lisate sinna siis ülemaailmne leaderboard. Ma ei oska seda otseselt kommenteerida, kuna ma olen teinud täpselt ühe kakluse kogu seda jooksul seal, kuna ma ei armast, ei ole kunagi Pokemoni niimoodi võitluslikult mängid Pokemoni mänge, mitte ühtegi. Et see, ma tean, et see on hull strateegia ja et mis, mida counter teeb ja mis tegelene, mille vastu hea ja nüüd sa saad võrrelda, kui hea sa maailmastaabis oled. Ma tean, et ma olen kelts, seega ma ei mängi seda moodi lihtsalt. Aga küsin, kuidas sa praegu Pokemon Go üldse mängid? Kodus siis, et lähed otsid vannitoast ja siis lähed otsid suurest toast ja siis lähed otsid tiivanat. Põhimõtteliselt küll, kuna vahepeal Pokemon, see Niantic, kes Pokemon Go toodab, eks ole, väljanab, nad muutsid loomade spoone, et kus kohas nad tekivad. Ja nad panid need niukese rohkema interneti kasutuse ja mängitavusega kohtadesse. Et seal, kus on mängijad tihemini mängivad, kus mängu lahti tehakse. Ja kuna mängin seda tihti, siis minu kodu on meie küla kõige suurem Pokemoni spooni koht praegu. Mm-hmm. Et mul piisab vaid mäng lahti teha ja toimib. No mul oli ka vanast oli see, et mul on täpselt akna all on laste mängu väljak, mis oli mingisugune keskus seal, et ma sain ka nendel ammustel hetkedel, kui ma seda mängu natuke proovisin, sain ikka mõned Pokemonid, sain kolmsalt kodust lahkumata kättegi. Ma ei onda küll jah, juba nii ammu uninstallitud, et ei ole aimu, mis seal maailmas enam toimub. Ootaga, see on väga häbiväärne tegelikult mõnes mõttes, et kui istad kodus ja mõtled, et oh, tahaks siis äkki need Pokemoni mängida, näe lubati, et on spawn nii suurendatud ja ma ei pea kodust välja minema, et Pokemon püüda. Ja siis selgub, et aga sa istud sellises piirkonnas, kus nagu Pokemoni üldiselt ei mängita, siis unust ikka. Ja see on natuke katki, jah. Siis on nagu selles mõttes on väga ebaloogiline, et nagu ei, no, Pokemon tuleb võtma 6-7 telefoni kätte ja niimoodi kõigile korraga käinu panema. See on oma viga, et sa oled vaene elad maal. Yeah. Oli linna. Mõistlik. No. Et see on Pokemon on linna mäng tegelikult. Et sa võid küll arvata, et oh, et see on äge, et sa saad minna kuhugi vabasse loodusesse ja vaadata, kus metsased Pikachud elavad nii-öelda. Aga tegelikult ei toimi nii. Tegelikult Pokemonid elavad kõik linnades ja kui sa lähed metsa või maale või kui loodusesse, siis sa lihtsalt ei leia. Olgu, lähme teemaga edasi, lähme popi mängu juurde, Valorant. Ah? Saab ole kulgi. Absoluutselt, meie esimest korda kuule reaalselt. See on hetkel väga kuum mäng. Mis ta hea? Ta ei ole hetkel väljagi tulnud. Ta on Riot Gamesi mäng, vaata, see on piisab. Ta on Riot Gamesi mäng. Ei, aga miks ta hea on? Mis sa tehaks? Miks ta hea on? Sa vastasid tulistad nagu Overwatchis, no ma ei tea, sükses. Aga kolmandas ikku vaates. Ei olnud. Minu käest praegu ütlete nüüd kõik Valoranti fännid, kes meid kuulavad siin hetkel, siis... See kolmandas, see on mingi teine mäng. Miks see mäng hea on? Siis nad saavad praegu kohe seal pahaseks, sest minu jaoks on see täpselt see, et... Sain küll beta koodi, aga ma vaatasin seda, et halleluja, viitsi seda mängida. Ma olen seda juba 100 korda mänginud inimesed. Igasugustes erinevad muude mängude raames. Overwatch, mis iganes see teine mäng Overwatchiga samal ajal tuli, eks ju, see mida maha tehti, eks ju. Ja pati kinni üldse. Ja siis Microsofti omad siin vahepeal ja siis ma ei tea, mida iganes veel. Ma olen 100 miljon korda seda mängu veel mänginud. Issan jumal, ma ei näin mitte ühtegi põhjust, miks seda petat käima ka panna. Et võimalik... Minu küsimus on, mis ta hea on? Et kui ta on populaarne, mis ta teeb heaks? Ma korraks ütlema, ma vabandan, Battleborn jaanuaris 2021 pannakse serverit kinni ja jätkake. Mis selle Valoranti heaks teeb?
jah , ma et kui minast... 50 miljonit mängija , mis palju tal mängijaid oli praegu , et mingi hunnikene . Et esimesel päeval oli teda juba 34 miljonit tundi vaadata teda ja okei, teda vaadatakse , ma sellest saan aru , oli nii igav , aga seda mängitakse ka 1,7 miljonit vaatajat oli nagu see hitt siis ja et ühesõnaga ta vaadatavuselt on siis lolli kõrval teine League of Legends Kaarioti rajati mängiks et, no ilmselt need on ikkagi need samad lolli fännid , kes on pikki silmi oodanud , et Riot midagi veel teeks mis on lihtsalt lolli fännid lollil League of Legends laugh out loud on väga palju fänne nagu ma olen aru saanud jah kusjuures oli palju ma ei nimetanud teid lollideks ärge üldse seda arvake oli palju fänne , ma ei tea , kas tänapäeval ikka enam on nii väga . ma usun küll , et on . mul on siuke mulje jäänud . ma tean seda , et ma tean , et seda mängu on oodatud , sest Riot on seda nagu pikalt nagu noh ähvardanud selle mänguga , lubanud seda mängu , et nüüd siis nagu sai seda betale ligi ja aga mis ta on seal mingid erilised asjad on ta kuidagi erinev teistest tulistest mängudest ma saan seda tulistest mängudest aga vaata videot praegu no täpselt samasugune mida ta siis nagu paremini teeb või fännid võite mind sõimata kirjutage chati nüüd miks ta hea on no te peate ilmselt ikka ise ära proovima sest ega see video järgi on nagu raske aru saada ilmselt ka et no kas sulle meeldivad need Overwatchi ja need mängud või ei meeldi noh absoluutselt mitte no täiesti siis mõtetud. Sa võid täiesti rahulikult selle ka vahele jätta kohe või rahulikult südame rahuga võid selle vahele jätta Overwatchi mina kui mingitel tasuta nädalavahetustel ma olen mänginud seda ja ta on tegelikult päris äge niimoodi siukestes väikestes kogustes ma isegi mingi jah ta ongi see et lähed mingi sõpradega mängima jah kaalusin ta ostmist aga see ma vaatasin seal oli see vana õnnetus jälle trofeed olid mingi kohutav grind ja siis ma ei viitsinud oh sina ja sinu trofeed ma mõtlen järelikult ei olnud piisavalt suur huvi kui mul mängu vastu väga suur huvi on siis mind väga ei huvita mis trofeed seal on siis ma mängin ta igal juhul aga see oli nii ja naa ja siis ma vaatasin ma ei viitsi ta on siuke ajaviite mäng jah siuke lihtne aja surnuks löömise mäng et mitte midagi uut absoluutselt mitte midagi uut et kui sa tõesti midagi uut sealt otsid või midagi teistsugust siis seda sa sealt ei leia et tüüpiline ma räägin nagu Overwatch ühesõnaga järgmine Overwatchi kloon või noh no ühesõnaga miks me peaksime mängima seda mitte Overwatchi sest see on Riot'i oma ehk siis see argument millega ma alustasin kokkuvõttes ei selles suhtes et ma olen vale inimene sulle seda maha müüa ma olen näed vastupidi see et kes üritab sulle seda mitte maha müüa kes ütleb et sa seda ei puutuks et sa ei kaota sellega midagi aga see tuleb konsoolidele ka eks ole või jah see tuleb konsoolidele ka no see ei ole kunagi tasutanud siis ma korra vaatan seda ma luban et ma korra vaatan seda et aga noh populaarne ta on rahvas tahab betakoode ka ja nende rahva pealt ja siis väga ei anta jah siin lüpstakse neid kasutajad siin see pannakse oma striimidele nimeks et oo oh, jee minu striimis saate ühesõnaga neid võtmeid ja mida iganes veel sellega raames on meile jälle päevakord ka korda kerkinud see doktor disrespect repsektah et talle ei antud ja loomulikult ei muutnud ta oma striimi nime ka ära ja vastupidi tegi ka järgmine striimi siukse et meelitas kasutajaid beta võtmetega siis aga mida ei tulnud olid beta võtmed ja kui kasutajad siis nagu talle siis nagu vihjasid et kuule et mis mees valetad siin eks et tüngatad siis see kuule vunts kus võti on jah siis see vunts hakkas neid ära bännima
Mõistlik, noh, paga, minu striim, mis sa tuled ja kobis. Jagan, mida tahan. Siin ajakirjanikud, siin mõned ajakirjanikud võtsid ka ta näpu ette, et ühesõnaga näitasid ta peale näpuga, et ikka väga inetu. Tüübist ei olnud ka mõne meie kuulda olnud, nii et aga, no, sai näed jälle räägime, näed mingil põhjusel. No kus sellest sai kohe selle lüpsi teemaga, sai ta kohe top 10 vaate hulka uuesti Twitchi, sest ta vahepeal... Kõik läksid... Ta vahepeal kadus teega ära sellusõnaga pildi pealt. Nii, nüüd... siit väikesed probleemid siin. Aga jah, siin siis jah, see punts üritas siis jah, siin kasutajad lõpsta, valetas neile, et tuleb võtmeid tuleb, et annab võtmeid, aga võtmeid ei annud. Nii et jah. Ja. Et siuke lugu siis. Aga see ta saab nüüd ennast maalida, vist Twitchis ametlikult on ja. Saab Twitchis ametlikult mida? Ja, maalida ennast nüüd. Ja. Maalida. Ja. Oh, jah, seda küll. Peaasi, et ta peenist ei maali vist. Ülejäänud kõik võib. Sa mõtled nüüd neid Twitchi uusi reegleid. Täpsustatud reegleid. Ja, Twitch tõepoolest täiustas oma reegleid. Vahepeal tegi rohkem arusaadavamaks nüüd, et mida siis võib teha ja mida ei või teha. Et siis tissi võib paljaks võtta, kui... Last võib imetada. Jah, et last võib imetada ja kui see tissile hakkad pilti maalima, siis seda sa võid ka teha. Aga kui sa mängid, siis sa ei tohi seda tissi sealt välja võtta. Nii et olge... Kui sa ei ole nii osav, et sa suudad mängu ajal last imetada. Aga ja tissi alumist osa ei tohi näidata, kui ülemist osa tohib. Oota, miks alumist osa ei tohi näidata? Kas see oli reeglides kirjas või? Underboob oli keelatud, jah? Underboob on keelatud, aga... Overboob siis on lubatud. Cleavage, ehk siis dekoltee on lubatud. Kui siga dekoltee on lubatud. Sa mõtled seda, kui sa mänge striimid, et siis on nagu underboob ei ole lubatud. Et kui sa imetad või selna pilti joonistad, siis on ju lubatud, eks ikkagi. No, jah, need on exceptionid, eh? Need on ja. Erandid. Et ma nipu ikka näidata. No siis, kui sa pilti maalid, siis võib nimu ka näidata. Ei, nipu võib olema kaetud. Vist, oli nii. Oli. See on eraldi lausene välja toodud. Kõige viimane lause. Ja need for the present as women. Mis sa teed siis, kui sa hakkad last imetama? Siis nii kaua jät... Teed on uhke mängu tooli peal ringi ära ja kui ringi tagasi tuled, on juba lapsed rinna otsas. Okei. Sa ikka sa teed. Okei. Ja kui lapsel kõht täis saab, et välja süüli... Ah, jumal küll. Okei, läks käest. Ühesõnaga, liigume edasi. Ühesõnaga, kes tahab olla täpselt kursis reeglitega, siis Twitchi lehelt saab nendel viimaste uudiste hulgas ongi neil kohe välja toodud see uuendused, et minge tutvuge värskete uuendustega, siis te teate, mida te võite oma striimis teha ja mida te ei tohi. Noh, üldihul meesterahvastel seda probleemi ei ole nii kaua, kui te püksata seal ees ringi ei kakkerda. Kui nii ta ei väida, et ta on naine. Kui mees väidab, et ta on naine, siis tal kehtivad naiste reeglid. Okei, jah, siis tal kehtivad naiste reeglid. See on reeglides kirjas, who present as women. Nii et kui tuleb mingisugune minusugune karvane jorts, kes hakkab väitma, et ta on naine, siis mina ei tohi ka nii näidata. Okay. Aga kui nii sa väidan, et ma olen mees, on kõik okei. Aga naine väidab, et ta on mees. Aha, vaat nii näed. Nüüd sa hakkad loopholidesse minema juba. Nest reeglid kehtivad nende kohta, who present as women. No näed, siis on jälle, jah, on olemas kohe auk, et meeste ülakohe paljas olla, eks?
ei see kindlasti läheb, et kui sa naise moodi näed välja, siis ikka oled naine, siis pole midagi paratud. Aga siis need paksemad meesterahval, kellel on man boobs, kas need on siis ka keelatud? Sellest me ei, me ei taha sellele peatuda. Olgu, räägi meile parem, mida ägedad sa meil mänginud oled. Sa oled meil kaks nädalat nüüd kohe võlgu. Mu kaks nädalat ma olen võlgul, et ma olen läbi mänginud Final Fantasy 7, millest ma kirjutasin ka arvustuse, mulle väga meeldis. Eriti selle võitlussüsteem oli väga tuus. Ja praegu ma olen nokkinud natukene selle nii-öelda läbimise järgset osa. Ehk trofeeküttidele siis lohutasin öelda, et selleks, et kõik trofeed kätte saada, pead mängu vähemalt kaks korda läbi tegema. Et normaliga läbides lukustub lahti hard ja siis hardiga pead uuesti läbima kõik chapterid, et ühte trofeed kätte saada. No ja tegid ära või? Natuke tüütult. Et ei. Aga hardiga mängida on päris huvitav selles mõttes, kuna hardi omaduseks on see, et sa ei tohi kasutada itemeid. Eks sa pead terve mängu hästi taktikaliselt ja strateegiliselt mängima. Eks sa ei tohi teha eriti palju suuri vigu bossi võitlustes, sest sa ei saa spämmida mingid eetreid ja kõike muud, mis annavad sulle mingid maagipunkte millegi tagasi. Vaid sa pead kasutama ka juba esimese läbimängimiskorra ajal kogutud mateeriat ja neid taktikaid, et näiteks sättida endale niukene, et sul mingi tegelane saab enda maagia punkte automaatselt tagasi, kui midagi juhtub. Et sellist kombot on see võimalik teha. Et see vajabki nagu sinu ehitamisoskut. See on päris põnev on hardiga mängida. Nagu päris raske. Ja seda... Oli nüüd palju, see ei olnud eks terve mäng, see oli mingi osa eelmisest mängust, eks? Ta põhineb eelmise mängu 4-5 esimese tunnil, ehk kõik, mis puudutab Midgari linna, ehk mis on seal alguses. Ta lõpeb ära selle hetkega, kui parti lahkub Midgari linnast. Ma meelega ei puudutanud seda storyt oma arvustuses, kuigi terve internet spoilib seda kõike. Et see selle mõttes... on väärt läbimängimist nendele, kes on seda kunagi varem mänginud. Ja mul on tuline kahju, et ma ei saa seda kogeda esmakordselt. Ma oleks jubedalt tahtnud teada, mis mulje see lugu jätab mulle kui inimesele, kes ei ole Final Fantasy 7 varem mänginud. Sest see hakkab pilduma teatud elemente teatud hetkedel, mis nagu ootab mängijalt, et sa nagu teaksid selle tausta lugu, et kes mingi tegelen on, miks ta midagi teeb või mida ta kunagi teinud on. Aga palju seda mängu muiduselt veel siis nagu tulemas on? Ma ütlen, kui võtta nüüd selle vana story järgi, siis ma eeldan, et peaks tulema kolm osa kokku. Sest seal loos oli varem, et minu jaoks on kolm nihukest punkti, kus sa saad selle mõnusalt cliffhangerisse või nagu pooleli jätta. Ega ole, kui sa vaatad näiteks, eks ole Lord of the Rings ja siis oli esimene osa on see, kus nad lähvad siis Frodo ja Sam sõidavad Mordori poole, eks ole. Siis teine osa lõppes sellega, kui Frodo viidi sinna linnusesse, eks ole vist. Oli nii, no, nagu raamatud, lõppesid enam vähem sama koha peal. Ja et on nagu niuksed punktid, et seal Final Fantasy 7 on ka sellised paar kohta, mis sobiksid nagu nendeks cut-off pointideks. Et esimene oligi see Midgari linnast lahkumine, sest see on esimene koht, kus mäng läheb lahti. Et kui Midgari linn oli selline, ütleme siis, rööbastel kulgemine, siis sealt lahti tuli avatud maailm, mis nüüd peaks olema järgmine osa väidetavalt. Aga see uus mäng viskab sisse oma teatud vimkad, nii et annab oodata. Ma loodan, et on nüüd järgmised 5 aastat ei tee seda teist osa nüüd, et ma tahaks juba järge mängida. Ja veel 60 eurot maksta või midagi. No, nüüd lükkavad mängu natuke edasi. Jah. Et vaatab, aga teine mäng, mida ma praegu mängin veel, mis on ka tegelikult juba juppega väljas olnud, on Resident Evil 3. Eks siis vana hea PlayStation 1 õudusmäruli uus versioon. Selle demo muljeid ma mingi saades ja muljetasin, et mul on väike veiseliha selle füüsikaga, et mulle nagu ei meeldi see, kuidas zombid seal käituvad, kuidas nad reageerivad selle laskudele ja kõik muu selline. Ja mul on see siia maani. Et seal on nagu midagi, mis mulle ei istu. Ma ei saa täpselt nagu näppu selle asja peale panna, et mulle ei meeldi nüüd see. Aga ta...
ei ole nii põnev kui Resident Evil 2. Sellega on ülejäänud internet ka suht nõus. Ma just eile vaatasin, et leitakse, et Resident Evil 2 oli märksa parem kui 3. Ei no, 3 on lõbusam, kui saab õudusmängu kohta niimoodi öelda. Kui Resident Evil 2 on õudusmäng, kus sa põhimõtteliselt keerad ümber nurga ja sa loed oma kuulid üle, kurat, mul on 20 kuuli püstelis ja mul on 2 zombit ees ja ma pole kindel, kas ma neist jagu saan nendega. Siis Resident Evil 3-s, ma olen praegu lõpubossi juures, eks ole, ma kohe lähen lõpubossi tapma. Ja mul on kirstus vähemalt, nii-öelda, noh, seal püstelikuulid lähevad 60, nii mul on 3 hunnikut püstelikuule, mingi armaada granaate ja magnum 10 kuuliga. Ehk mul pole olnud mitte ühtegi korda veel selle mängu jooksul, mängin normaliga muide, ma ei mängi easyga, mul ei ole seda assault riflit, mis easy kohe kaasa saab. Aga mul ei ole mitte ühtegi korda olnud, kus mul on olnud probleeme laskemoonaga, kus ma kardan minna mingis situatsiooni, et kurat, ma vist ei saa sellega hakkama. Aga seest on seal neid üksest nagu seene ja set piece ja niukest funni on kuhjaga olnud selles mõttes. Et ma olen saanud suure mingisuguse veereva pea eest ära joosta nagu Indiana Jones. Ma olen saanud kanalisatsioonist surfata, mingid elukaid pumbaga tulistada. Seos, et teise osaga on olemas, et ma kohtun ja saan näha, mis juhtuseks ole teises osas, et kui sa Resident Evil 2 jõuad, lähed Leonina sinna politseaskonda, sa kohtud selle ühe haavata saanud politseiniku ja sa näed, mis temaga juhtub. Et see on nagu selline mõttelike vahva reis, aga ta ei ole nagu nii hea. Ootaga, mis sa ütled näiteks nendele, kes on kunagi Resident Evil 3 mänginud, et kas ja kui palju see erineb sellest mängust, et kas neil on mõtet seda omal osta mängida või mitte? Et... Resident Evil fännid, kui nad on varem seda mängida, ostavad see nagu nii. Sest mängu põhimõte on sama, ta on lühike. Mõtlen, minu praegu on vist esimene läbimängimis kord, kui ma nüüd lõpubossi ilma suremata ära teen, ma saan selle ilmselt 5 tunniga tehtud. Tõenäoliselt. Niimoodi, et ma klõps ja mul on 5 tundi mängitud. Üks trofee nõuab selle läbimist 2 tunniga, nii et ma olen niigi liiga palju munenud. Munad ja... kohaselt. Jah. Yeah. Et ma olen natuke munenud selles mõttes. Selle trofeed, et selle easyga ära assault rifle'iga teda ära. Ei, see on, siit on me vähegi edasi jõuda, et ka vana Resident Evil 3 ja vana Resident Evil 2 olid mõeldud korduvaks läbi mängimiseks. Et nad eeldasidki seda, et sa teed selle ühe korra läbi ja siis sa hakkad seda nii-öelda läbi jooksma. Et lahti lukustada uusi relvi ja mida kõike veel seda sai, nii oma lõpmatud raketi heitid ja kõik muu põnevus. Et see... Et lõpuks jõuda nagu nii-öelda selle täiesti mängu nii-öelda omamiseni, et sa põhimõtteliselt ei karda seal mitte midagi enam. Ja Resident Evil 3 on täpselt samal asjal baseeruv. Et ta nagu eeldabki, et sa hakkad seda korduvalt läbima, kuna kui sa mängu ühe korra läbi teed, siis seal peaks lahti tulema niukene pood, kus sul antakse mängus tehtud asjade eest, achievementide eest punkte. Ja sa endale hakata lahti ostma asju, mis annavad sulle kas paremad elud, lõpmatud relvad, mingi uue kostüümi, selle sama mainitud lõpmatud raketi heiti lõpuks, eks ole, kui see piisab peale punkte on. Ja sa peadki hakkama korduvate läbi mängimiste ja grindiga neid punkte koguma. Aga vaat see on nüüd nii-öelda tavamängijale, see on, kui mäng võib küll olla hea, nagu ma ütlesin, ta on täiesti nauditav, ei ole küll midagi nüüd esmaklassilist, aga ise siin see, kas nüüd tavamängija, ütleme, pere isa, kes kunagi mängis PlayStation 1 peal Resident Evil 3, kas ta hakkab seda korduvalt läbima või ta maksab 60 eurot 5 tunni eest? Et see on selle mängu kõige hullem kitsas koht. Et kui hea ja mõistlik ta nii-öelda tavalisele mängurile on. Seda ma nagu pigem... Et ma tava inimesele, kes ei hakka seda korduvalt läbi, ma pigem soovitan, et oodake soodukas ära. Oled sa veel millegi teid hakka mängida vahepeal või? Rohkem pole mahti olnud kahjuks. Töö ja kaks mängu. Et Final Fantasy 7 esimene läbimängimine oli minu jaoks elu ja surma
etapp, kus ma sain mängu kätte eelmise nädala neljapäeval ja ma pidin esmaspäevaks läbi saama korralikult. Ja siis saad täks ikka niukene 35 tundi kolme päevaga mängimist välja pigistada oli minu suguse vanamehe jaoks juba liig, mis liig ja ma vandusin endale, et ei never again niukseid asju. Omar on siin mänginud mingit, mängib siin Inner World, sisemaailm. See on klassikaline saksa point and click kui mäng, et kui keegi veel ei tea, siis sakslased on väga kõvad point and clickide tootjad juba aastad on, aga väga kõvad nende mängijad. Et ma kuskil foorumis nägin, et game.co.uk-s täiesti soodsalt füüsiline mäng saadaval viis naela ainult läksin vaatama. Ei saatnud Eestisse nad paganad mulle. Ma olen kuri, siis ma läksin Amazoni ja sain tõselt mingi koos saatmisega kuskil 10-15 kuskil sinna kanti. Aga võtsin ikkagi ära. Ühe plaadi peal on Inner World ja siis on ka tema järg Wind Monk. Ehk kaks mängu ühe mängu mõistliku rahast. Aga jah, Inner World, ta on selline ümmargune õõnes maailm suures mullamassis on selline ümmargune õõnes maailm. Sa oled ühe diktaatori kasupoeg nimega Robert. Et seal maailmas on jah siis sellised tuulekaevud, kust kaudu see õhk sinna jõuab ja... Tuulekaevud kipuvad viimasel ajal natuke nagu kokku kuivama ja sealt tulevad välja pahased tuulejumalad, kes muudavad lihtsaid inimesi kiviks. Et sealt hakkab see lugu tasapisi argnema, ma väga pikalt ei hakka sest rääkima, suhteliselt vana mäng ka juba. Aga põhimõtteliselt soovitan pigem proovida, et PlayStationi peal seal mingitsest väiksed probleemid on, et asjade valimine, et need asjad, millega sa maailmas suhestud, et sa ei saa neid nagu niimoodi otse nagu kangiga valida, vaid sa pead vajutama kõigepealt ruutu, siis pead hakkama R1, R2 klõpsima kõiki neid maailmas olevaid asju läbi, kuni sa jõuad selle õigeni. Et okei, kui sa lähed talle võimalikult lähedale, siis ta tõenäoliselt tuleb sulle natuke varem sinna ette. Et tavaliselt alustab sest kõige lähemast asjast, millal sa seisad, aga kui sa ei saa talle väga lähedale minna, sa pead võibolla mingi pool maailma läbi klõpsima, sest sa hakkasid alustasid paremalt, kui igaks pidema minema vasakule. Okei, see on arvutil on ka olemas ilmselt, seal on see natuke mugavam mängida mingitel puut ekraaniga seadmetel, vist isegi telefonidel ka. Et ta on hästi ilusat joonistatud taustadega, tegelased ise on küll hästi lihtsate joontega joonistatud, aga lugu oli suhteliselt äge, dialoog on suhteliselt äge. Mõistiku raha eest kätte saab, soovitan küll võite mängida küll, kui point and clicki vastu mingid kuvi on. Mõistatused on ikka nagu ikka, et mõned on natuke lihtsamad, mõned on obskuursemad. Pane seal mingid väga veidrid asju kokku ja nii ta käib, nagu ikka. Aga pigem jah, selle raha eest küll. Jah, ma ei ole ka siin midagi uut mänginud, kõik vanad mängud. Eerik proovis see vanu keltlased, mida mina olen kunagi arvustanud ja siis ta avastas, et ei meeldi talle. Gamepassist leidis Kingdom Hearts 3 endale näiteks. Ja leidsin Kingdom Hearts 3 ja ma mõtlesin, et Torm on ikka kuradi napakas küll. See oli tege värviline mäng, kus sa lihtsalt vajutad nuppu, võitled ja siis vaatad, kuidas sul kõrval teised nuppud ütlevad, nii nüüd vajuta mind ja vastased surevad. Kas see ei olnud mitte äge või? Ei olnud. Ma saan isest aru, miks või keda ta võiks nagu meelitada, et see on mingi selline, ongi Disney fännidele, see on aga selline fanservice jälle, see on aga fänni mäng. Et kui te ei ole Kingdom Heartsi kunagi mänginud ja suur Disney fänn ei ole, siis ilmselgelt see Kingdom Hearts 3 ei lähe ka sinna mitte kuidagi. Et teile peale, et sõltumata sellest, kui palju seda kiidetud on taevani või kuhu, ma ei tea igas. Ma mängisin talle 2 tundi, meid see mõljam seda aitab, küll ma ei tea, palju paremaid mänge, mida mängida. Nii et minule jah, see Kingdom Hearts 3 mitte kuidagi peale ei läinud. Sama meil Kristel kunagi rääkis selle eelmise mängu kohta, Kingdom Hearts mingi 2 punkt, mida igas ta oli. Et talle ei läinud samamoodi see Kingdom Hearts peale. Et see on selline fännimäng.
Tarmo on meil siis järelikult fänn lihtsalt. Mulle Disney kraam väga läheb peale, nii et mina olen teiega fänn. No isest poistel nagu peaks ka olema, aga ma aitsin seda väiksemal poistel ka ja väiksemal poistel nagu tõttes ka kaks sõrme kurku. Lolliks läinud on, paps on lolliks läinud, mängi mingit kuradi tegeliku jama raisk. Ja vaatame, kas see lisapakett on juba Xboxil ka olemas ja PS4 tuli mingi ammu millalgi. Ei ole absoluutselt aimu ja ei huvita ka see, sest see läks maha kustutamisele kohe. Ja teine mäng, mida ma vaatasin, mida hullult on igal pool kiidetud. Ossa raisk, vaata, nüüd ma hakkan tappa saama fännide käes kohe. Teiseks mänguks on Nier Automata. Ta oli mul pandud backlog, et ma ostan ta kui mingi soodukaga, kui mul aega on. Ja nüüd ta tuli õnneks tasuta, sinna, tuli sinna Game Passiks, siis oh jee. Mängisin seda tunnike ja no ma ei tea. Ma olen seda 100 korda juba mänginud mingite teiste mängude nimede all. See mängi pakub mulle mitte midagi uut, absoluutselt mitte midagi uut. Oleks siis olnud mingi äge story. Story on ka see, et jee, lendame mingi kõrdi laavastikuga siia kohale, kõik mu sõbrad lastakse alla. Pole sedagi storyteks tegelikult on ka. Siis ma kukun siia alla ja nüüd ma siis kõnnin maa peal, annan mingitele kollidele peksta. Miks ma neid siin peksan, mis ma siin teen, mida kuradit ma siin üldse teen? Miks ma siin minema ei tõmba, muttu ei tõmba? Ma ei tea, siis pole nagu storyt ka mitte, et kui on mingi kord... Oleks siis mingi korralik sisse juhatuski, mingi äge story, mis nagu tõmbaks käima asja. Kas sa selle peadega ikka seeriku lesid seljas puruks või mitte? Kas sa sellest distrakt buttoni leidsid üles ikka? Ei leinud. Näh. No, põhi asja jätad ka tegemata. See on nagu põhi asja selles mängus. No siis ütleb ju kõik ära. Seal mängus on enesehävitus ruppis, laseb sinu seeliku õhku. Noh. Ja kui see on nagu põhiasi mängus, siis see ütleb selle kohta juba kõik ära. Ja kui sa seda kasutad üle seal orbiidil olevas kosmose laevas, saad ühe lõpu kätte kohe mängust. Mängul oli ikka paar kümmend erinevat lõppu. Aa, et ma saan sellega selle mängu kohe nii kiiresti läbi mängida. Kuule, siis ma võtan ta korraks uuesti. Ja siis ma saan öelda, ma mängisin mängu läbi. Sa oled seal läbi mängid ühe korra, aga mitte nii nagu peaks. Ei, no tegelikult ma võtan ta mingi, et veel korra, sest ma mängisin seda mingi kell 2 öösel natuke väsinud ka, eks et ma annan talle ühe võimaluse veel sest no, ühte ma ütlen, et selles võtlus, et võitlussüsteem et selles võtlus, et see liikumine et see oli nagu, see oli korralikult tehtud et ta ei olnud puine siuke. Ta oli siuke, ta oli mõnus, hea, sujuv ta, no, see on platinum mäng hea liikuvus oli et selle kohta ma ei ütle mitte midagi paha Et see oli tõesti hästi tehtud. Aga noh, võtta, ma olen see, et ma tahan, mul on vaja, et mingit lugu mulle jutustatakse. No, mängul on 26 lõppu. Aga seda lugu nagu ei ole mul. Aga jah, eks ma annan talle mingi hetke uuesti võimaluse ja värskema peaga proovin teda veel uuesti mängida. Ja siis Diablo 3 võtsin jälle ette, kunagi ei ta kuhugi pooleli ja siis ma üritasin, et meenutada, et kuidas see mäng üldse käib, ühesõnaga sealt pooleli pealt jätkata. Noh, Diablo on nagu Diablo ikka, et story on olemas. Peksmine süsteem töötab. No. Mis mu jaoks nagu üllatus oli see, et ma nagu ei mäletanud, et see mäng nii kerge oli. Pidi ühe nuppu mäng pidi olema. Ja ongi, jah, põhimõtteliselt. No, ma kasutan kõiki nuppe, ma kasutan põhimõtteliselt, et peksan kahte nuppu vaheldumiseks. Spämmi ühte nuppu ja siis vahepeal teist nuppu. Ja mingid suurte, kui on mingi massiga tuleks see peale, siis pressin, teen nagu täistiiru nuppu tule peale ära, eks? Korra. Aga see nagu... No ei ole nagu sellest asja nagu vanadest Diablodes oli, et nagu võtad ja vaatad hoolikalt, et nagu... Ma ei tea, kas see mäng on lihtsalt nii vana juba või... Seal no nagu sest väitsed, et need veel vanemad on veel paremad, nii et järgelikult see ei ole piisavalt vana.
Ja ma mõtlen selles suhtes, et see mäng on nagu nii vana, et vaata, neil on nii palju uuendusi seal peale tundud, et siis see esialine variant on kuidagi kergemaks läinud või ma ei tea, mis seal point on. Ma tegelikult kusjuures sain korra surma, ma lihtsalt unustasin ära, et võiks nagu mingit elu pointi ka vaadata, et sest nagu kordagi elu ei vähenenud. Ja siis ma ei tea, ma jäin kuskil nagu toppama kinni ja siis mingi boss kolli stiilis pool boss tuli ja koos oma massiga siis spämmis kuskil. Jäsk oli mul nagu elu kadunud, et mida? See oli nagu selline üllatus, sest noh, muidu on see, et elu paar nagu ei vähe nagu üldse, kui ta natuke korraks mingi 2% või 3% alla läheb, siis kohe hetke pärast on ta jälle kohe täiseks. Sest mul on igasugust need skillid nagu peale. See on nagu jah, suht nagu peksu mäng, et noh, see ei ole see Diablo enam. Aga noh. Nii, ja Warzone'i oled sa veel mänginud? Jah, see mäng, mida ma ütlesin, et storyt ei ole ja mida ma just ütlesin, et mul on vaja storyt. Aga no, sõbrad kutsuvad mängima, sõbrad mängivad ja siis vahepeal sõpradega on tasub mängida. Mut mul on päris palju süksed sõbralistis on süksed tuttavad, kes mängivad Fortnite ja süksed stiile mängis ja Warzone'i ka. On sul ka sõbrad. Ja siis nagu partis mõliseda ja ma ei tea, teisi mängijad siunata ja mida igas veel. Et sõike käib kah mäng. Nüüd seda sain jah siin terve päev otsa mingi poole ööni vahepeal pekstud ja ta käib kah mäng, et ja kui ma ka siin enne alguses ütlesin, et oli seal vahepeal üllatus, et kolmesest tiimis sai jäsku on neljane tiim oli, eks? See oli nagu üllatus, siis pidi neljade inimesi juurde otsima. No meil siin chatis inimesed teadsid rääkida, et kolmene on juba olemas tagasi, nii et. Kolmene on tagasi, jah. Noh, jah, kui selle jah, Battle Royale meeldib ja Call of Duty ka meeldib, siis midagi muud oma ajaga peale hakata ei ole hakata, eks ole, seal karantiini ajal, et ja parasjagu mõelda ka ei viitsi ja mingit story ei tõmba, siis vaas on, käib teiega, käib asja ette ära. Tasuta saab muidugi. No nii. Nii. Saime äkki tänaseks ühele poole. Äkki maraton saade. Tuli kaks tundi täis. Peaaegu kaks tuleme rekordi, üle kahe tunni. Kas tuleb sinna kaks minutit üle tunni? No ei, 7 minutit on üle tunni juba. 7 minutit üle tunni? Üle kahe tunni. Üle kahe tunni, jah. Okay. Ja, et arvan, et vist tänaseks aitab küll. Unid on paikselt peale juba. Noh, sel korral oli, see nädal oli isegi päris palju asju, jah. Tühja ala hääl jälle, kuskilt midagi. PlayStationi pulti juba see ikka 40 minti jahutunud, nüüd jõumalt lihtsalt. Okei. No aga see oli ka nädala kõige suurem uudis vist. Vaata, terve internet kihab sellest. No olgu, suurit täh, kui te suutsite meid niimoodi üle kahe tunni välja kannatada, kui te see lõpuni välja vedasite. Järgmine on jälle, äkki siis katsume natuke üle. Me lubame siiski seda piiri pidada tunni juures, et kaks tundi. Sellised saateid teeme ehk 3-4-5 tükki võibolla aasta jooksul, et muidu püüame jah sinna nagu eelmise nädal tunniga hakkama saada. Aga selleks korraks siis nägemist ja tulge järgmine pühapäev välja. Tšau! Tšau!